Szanowni Państwo, u mnie wybiła 14, myślę, że i u Państwa. Konferencję czas zacząć. Mamy 51 uczestników. Szanowni Państwo, dziękuję, że jesteście z nami, że znaleźliście tę chwilę czasu, żeby wziąć udział w naszej dzisiaj takiej trochę nietypowej, po raz pierwszy konferencji organizowanej online. Takie nasze pierwsze spotkanie w Akademii Pomorskiej odbyło się już 9 lat temu. W 2012 roku mieliśmy konferencję edukacji kaszubskiej o perspektywach, o przeszłości, ale też oczywiście o przyszłości. Dzisiaj konferencja po raz 9. Chciałoby się powiedzieć, że witam w gościnnych murach Akademii Pomorskiej, ale witam Państwa w domach. My też jesteśmy u siebie, Państwo jesteście u siebie. Możemy się spotkać dzięki łączu, które udostępniło nam Centrum Inicjatyw Obywatelskich. Za to już na początku chciałabym podziękować, bo bez współpracy z centrum byśmy się pewnie dzisiaj nie mogli zobaczyć tak sprawnie. Kieruję również podziękowanie. Państwo mieliście okazję, czekając, nim rozpocznie się nasze spotkanie, widzieć pana Tomasza Kellera, który jest z nami w tej chwili niewidoczny, ale jest z nami, czuwa nad tym, żeby wszystko było poprawnie i technicznie, żeby wszystko nam działało. Dziękuję panie Tomku, dziękuję Centrum za udostępnienie tego łącza. Oczywiście organizatorem tego spotkania jest Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, Zakład Antropologii, Kultury i Badań Kaszubsko-Pomorskich przy Instytucie Filologii Akademii Pomorskiej w Słupsku. Pozwólcie Państwo, że na początku, tak trochę tradycyjnie, powitam i organizatorów, i prelegentów dzisiejszego webinarium. Witam bardzo serdecznie pana prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, witam pana Jana Wyrobińskiego. Witam bardzo serdecznie państwa kalinowskich, panią profesor Adelę Kujik-Kalinowską i pana profesora Daniela Kalinowskiego, opiekunów merytorycznych, współorganizatorów dzisiejszej od 9 lat konferencji. Witam również państwa Majkowskich, witam panią Aleksandrę Majkowską i pana doktora Dariusza Majkowskiego, którzy dzisiaj przygotowali dla państwa, myślę, że bardzo ciekawą część warsztatową. Witam również panią Anię Duns, dyrektorkę wydawnictwa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, która powie o nowościach i nie tylko, ogólnie o kaszubskich książkach, które pewnie warto zakupić, z którymi warto się zapoznać. Dzisiejsza konferencja Obraz, ilustracja, komiks, znaki wizualne w pracy szkolnej. Pozwólcie Państwo, że na początku poproszę o zabranie głosu pana prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Panie prezesie, zapraszam. Bardzo dziękuję pani Lucyno. Po raz pierwszy w życiu wypadło mi tworzyć konferencję zdalnie. No czasy mamy takie, jakie mamy i musimy się wszyscy do tego dostosować i wykorzystywać wszystkie możliwości, jakie stwarza nam technika, aby ta sprawa, która dla nas jest najważniejsza, czyli sprawa nauczania języka kaszubskiego, nie ucierpiała. Chciałbym po pierwsze podziękować wszystkim nauczycielom za to, że robią co mogą, aby przy pomocy zdalnych metod kontynuować naukę języka kaszubskiego. Zrzeszenie służy na miarę swych możliwości pomocą. Państwo otrzymaliście informacje na temat tego, gdzie i w jaki sposób można korzystać z naszych bogatych zasobów ułatwiających tą zdalną pracę. Jestem wszystkim nauczycielom i nauczycielkom języka kaszubskiego bardzo wdzięczny za ten trud, który poświęcają również w tym czasie tak niekomfortowym sprawie nauczania języka kaszubskiego. Chciałbym również podziękować państwu kalinowskim i za ich pośrednictwem uczelni, Akademii Pomorskiej, że jak co roku, chociaż w nieco innych okolicznościach możemy się spotkać na tej konferencji.
i wszystkim tym, którzy pomogli w jej zorganizowaniu. Myślę, że to nie będzie stracony czas i że ta dosyć atrakcyjna, ten temat atrakcyjny, nowoczesny jakoś komponuje się z tą zdalną metodą, niewątpliwie. I proszę Państwa, chciałbym również poinformować, że zwróciłem się również do wszystkich wójtów, burmistrzów i prezydentów miast i gmin pomorskich z prośbą o to, aby ta sprawa nauki języka kaszubskiego była zawsze im bliska, szczególnie teraz w tym trudnym czasie. Wypada mi życzyć Państwu dobrego odbioru. Wypada mi życzyć, abyście Państwo maksymalnie skorzystali z tego, co dzisiaj usłyszycie. No i wypada mi życzyć, abyśmy się za rok spotkali w Słupsku. Tak jest. W realu. Tego sobie życzymy. Tak jest. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję. Najpierw poproszę o zabranie głosu pana profesora Daniela Kalinowskiego, który jeszcze powie nam, przybliży nam dzisiejszą tematykę. Pani profesor, jeszcze chwileczkę. Najpierw zaproszę jeszcze o zabranie głosu pana profesora, tak? Serdecznie Państwa witamy ze Strzelinka, z miejscowości pod Słupskiem. To jest nasz dom rodzinny, to jest nasze miejsce, w którym mieszkamy od przeszło 20 lat. I cóż, skoro czasy dzisiejsze wymuszają na nas inne formy komunikacji, no to właśnie takich form próbujemy. Jest tak, że oto dzisiaj mamy mówić o obrazie, ilustracji, komiksie. Obrazie, ponieważ nasza dzisiejsza kultura nie jest już wyłącznie oparta na słowie, na przekazie, który przedstawiany jest poprzez książkę, poprzez ewentualnie gazetę. Coraz bardziej żyjemy w czasach, które wymagają naszego uczestnictwa w obrazie. Obraz, wbrew pozorom, także wymaga pewnego języka, także wymaga pewnej umiejętności od nas rozpoznawania treści i nie wystarczy w dzisiejszym oglądaniu obrazów tylko mówić podoba mi się czy nie podoba mi się. Należy dzisiaj także wiedzieć, dlaczego coś się podoba lub nie, dlaczego używam danych obrazów, czy rzeczywiście potrafię wyciągnąć sens z ilustracji czy komiksu zawartego na przykład w internecie. Więc oto dzisiaj chcemy zachęcić Państwa, abyście jako nauczyciele języka kaszubskiego, jako osoby zainteresowane i tworzące kulturę kaszubską, aby nie unikać tego, co się wiąże z ilustracją, z obrazem i właśnie z komiksem. Chcemy do tego zachęcić, aby też niejako się nie obawiać tej rzeczywistości, która, jak powiedziałem, jest coraz silniejsza. My się jej nie musimy obawiać, nie musimy ją traktować jako coś zupełnie nowego, bo co i Adela dzisiaj będzie mówić, troszeczkę ja i jak najbardziej także i Ola i Darek Majkowscy, rzeczywistość związana z komiksem, z obrazem w obecnych kulturach, także właśnie w kulturze kaszubskiej, to nie jest wymysł tylko nowoczesności, współczesności. To już jest przynajmniej w odniesieniu do Kaszub od dwudziestolecia międzywojennego. A więc mamy się na kogo powołać. Możemy popatrzeć na to, co zrobił ktoś już przed nami. My natomiast powinniśmy po prostu dostrzec pewną atrakcyjność obrazów Kaszub. Zobaczyć, że jest to medium, czyli sposób przekazywania informacji, sposób przekazywania emocji. To wszystko przecież buduje, współtworzy wartości tożsamościowe. Więc taki jest ten najważniejszy nasz cel dzisiejszego spotkania. Jak Państwo widzicie na webinarium, jest w jednej z części tego pierwszego naszego pokazu też opis merytoryczny. Tam kilka zdań na ten temat również
zawieramy. Dzisiaj chcemy Państwa zachęcić do twórczego podejścia do przestrzeni obrazu. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Szanowni Państwo, rozpoczynamy część plenarną, wykłady. Jako pierwszą zapraszam panią profesor Adelę Kuik-Kalinowską, która przybliży postaci bardzo ważne, jeżeli chodzi o kulturę Kaszub, Pomorza. Pani profesor powie o Marianie Mokwie, Wawrzyńcu Sampie i Ryszardzie Stryjcu, a oni jak o Kaszubach. Zapraszam, pani profesor Adela Kuik-Kalinowska. Dziękuję bardzo pięknie, pani Lucyno. Szanowni Państwo, drodzy słuchacze i odbiorcy naszego webinarium, czuję się bardzo szczęśliwa, że mogę wziąć udział w tego typu przedsięwzięciu, które pokazuje, jak Kaszubi i nasza dbałość o kulturę kaszubską idzie krok w krok ze współczesnymi metodami nauczania, w tym także nauczaniu zdalnym. Drodzy Państwo, dzisiaj chciałabym swoje wystąpienie poświęcić 3 wielkim osobowościom, wybitnym artystom, tuzom którzy są związani z Wybrzeżem, z Pomorzem, z Kaszubami, z Gdańskiem, Gdynią, Sopotem, przede wszystkim tymi 3 miastami, poprzez swoją biografię, a także drogę twórczą. Ale to, co jest dzisiaj dla mnie bardzo ważne i istotne, co chciałabym wyszczególnić, wyodrębnić w dzisiejszym wykładzie, to ukazanie ich pracy twórczej, artystycznej, bardzo mocno powiązanej ze światem wyobrażeń, z tradycją literacką, z tradycją kulturową, historyczną, ideową Kaszub. Mowa tutaj o Marianie Mokwie, Ryszardu Stryjcu i Wawrzyńcu Sampie. Będę chciała najpierw, tutaj zwróciłam uwagę, że Marian Mokwa jest najstarszy, potem Ryszard Stryjec i najmłodszy z tej trójki jest Wawrzyniec Samp. A zatem rozpocznę moje wystąpienie od krótkiego zaprezentowania sylwetki biograficzno-artystycznej Mariana Mokwy, ale przede wszystkim chciałabym się skupić na wybranych kilku pracach ukazujących właśnie ten ścisły, ideowy, emocjonalny związek z Kaszubami. Tutaj, drodzy Państwo, widzimy 2 prace, które poświęcone są gryfowi. Jest to znak wizualny Kaszub i Pomorza i ten gryf w wykonaniu artysty stał się figurą, która jest bardzo ściśle tutaj, stała się znakiem rozpoznawalnym Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Oczywiście są to figury gryfa ukazane w dość dynamicznej postawie, z rozsapieżonymi, rozłożonymi skrzydłami, otwartym dziobem, takie hybrydy istot, które są otwarte do aktywności, do działania. One nie są pasywne. Przypomnę tylko, że figura gryfa gryf jest mityczną istotą, zwierzęciem, po części obdarzony cechami ptaka, po części cechami orła, lwa. Niektórzy powiadają w słownikach symbolicznych, że posiada także gryf uszy osła. Tutaj na pierwszym planie widzimy postać artysty, wybitnego artysty Mariana Mokwy,
Oczywiście w takim dojrzałym okresie życia. Szczególnie ciekawe jest ujęcie przedstawiające Mariana Mokwę jakby w swoim mieszkaniu, pracowni, na którym widzimy obrazy, jego artystyczne prace przedstawiające zwłaszcza na pierwszym Gdańsk, tutaj od strony rzeki Żuraw Gdański, a wyżej jest chociażby obraz przedstawiający fale, wzburzone fale morskie, bardzo charakterystyczny, marynistyczny motyw w twórczości Mariana Mokwy, który w zasadzie będzie przewijał się od początku po końcowe prace artystyczne. I może króciutki rys biograficzny, ponieważ śledząc ten rys, szanowni państwo, chciałabym podkreślić, że mamy do czynienia tutaj z wybitnym twórcą, ale także twórcą, który jest wręcz głodny świata. To jest także wielki podróżnik, miłośnik dalekich wypraw. Skoro z Europy, skoro z Kaszub, zawędrował także do dalekich Indii i jeszcze dalszego Tybetu. Marian Mokwa urodził się 9 kwietnia 1889 roku w Malarach. Zmarł 15 czerwca 1987 roku w Sopocie. Polski malarz, podróżnik i działacz społeczny. Jest znanym artystą marynistą. W latach 1907-1909 kształcił się w Akademiach Sztuk Pięknych w Norymberdze i w Berlinie, a równocześnie wiele podróżował, odwiedzając m.in. Szwecję, Francję, Włochy, Austrię, Rumunię, Bułgarię, Rosję. Także dotarł do Serbii, Grecji, Albanii. Również w jego drodze biograficznej pojawił się Istanbul, z którego wyjechał do Jerozolimy, Persji, Egiptu, Etiopii, Indii, Mongolii, a także na Kaukaz i do Tybetu. Kiedy patrzymy na drogę edukacyjną Mariana Mokwy, widać, że jest to nieprzeciętna osobowość, kształcąca się w bardzo dobrych ośrodkach uniwersyteckich Europy. Właściwie w podobnym czasie, kiedy studiował Aleksander Majkowski. Mamy tutaj Norymbergę i Berlin. Następnie w 1917 roku Marian Mokwa osiedlił się na stałe w Sopocie. Tu też rozwinął ożywioną działalność artystyczną, biorąc udział w licznych wystawach w kraju, a także za granicą. Warto tutaj wymienić Monachium, Berlin, Sztokholm, Londyn i Triest. Był także, co jest warte wielkiego podkreślenia, inicjatorem i fundatorem budowy Galerii Morskiej w Gdyni. Był to przez niego jakby cały projekt zainspirowany, który mieścił w sobie salon wystawowy. Tam został zgromadzony bardzo duży zbiór prac, obrazów artysty, około 550 prac. Niestety przez hitlerowców w roku 1939 Galeria Morska w Gdyni została zniszczona. Trzeba także bardzo silnie podkreślić, że Marian Mokwa jest tym artystą, który zasłynął i stał się najbardziej rozpoznawalnym malarzem Wybrzeża. Tutaj jeden z obrazów przedstawiający impresje bałtyckie. Jest to realizacja artystycznej techniki impresjonizmu. Widzimy tutaj wybrzeże, ukazane morze i brzeg morski, ukazany w bardzo takich ciepłych, troszeczkę jakby odrealenionych barwach, wskazujące właśnie na związki chociażby, no przede wszystkim z impresjonizmem francuskim. Następnie
wśród galerii obrazów i takich tematów żywych, które niejako zapraszał Marian Mokwa na płótna swoich prac, obrazów przygotowywanych w oleju, aquaforte, akwarele uprawiał. Mamy pejzaże kaszubskie i tutaj widać w poświacie księżyca fragment jakby pejzażu, parku, rzekę oraz drzewa. Z kolei na drugim płótnie jedno, a właściwie dwa jeziora kaszubskie, pagórki, doliny, wzgórza kaszubskie, a więc bardzo charakterystyczny pejzaż Kaszub. Oczywiście znowu jest on przygotowany techniką impresjonistyczną, barwą ciepłą, bardzo delikatną, subtelną, wprowadzającą też w taki łagodny, odrealniony nastrój. Marian Mokwa jest tym artystą, który szczególnie sobie upodobał postaci ludzi Kaszub, ale ludzi związanych z trudem, ze znojem, z pracą na morzu. Tutaj mamy postacie rybaków w charakterystycznym stroju, płaszczu, takim przeciwdeszczowym i kapeluszu rybackim. Widać bardzo ostre rysy twarzy tych ludzi, tych Kaszubów, pewnie rysy, które zostały wyostrzone poprzez warunki, trudne warunki życia, trudne warunki pracy. Kolejnym też tematem, tym razem tutaj na jednej pracy widzimy obraz przedstawiający zbiorowość Kaszubów i obraz nawiązujący w zasadzie do tematyki sakralnej, a więc jest tutaj morska pielgrzymka Kaszubów, charakterystyczne proporcje, flagi też sakralne z motywami religijnymi. I ulubiona figura Mariana Mokwy, przedstawiająca znowu Kaszubę, którego tutaj określiłam jako starego bówkę, kurzącego swoją fifę, czyli faję. I to jest praca z 1975 roku. Jest to szkic, zupełnie odrębna technika od impresjonistycznej, szkic ołówkiem bądź węglem. Na koniec dosłownie chciałabym sumować te wiadomości, które tutaj zostały wypowiedziane o Marianie Mokwie. Trzeba przede wszystkim pamiętać, że inspirował się niezwykłą dynamiką morskiej tematyki. Portretował więc życie i pracę ludzi związanych z morzem, rybaków, marynarzy, portowców i stoczniowców. Na obrazach artystycznie dokumentował niebywały rozwój przedwojennej Gdyni, jednego z najważniejszych osiągnięć II Rzeczpospolitej. Nie zabrakło też miejsca w jego pracach dla okrętów i rozrastającej się floty handlowej. Ale szczególny nacisk w pracach Mariana Mokwy i szczególną kartę mają w nim Kaszubi. Drodzy Państwo, kolejnym twórcą, ilustratorem bardzo często wielu tekstów literackich, dzieł literackich, to Ryszard Stryjec, nazywany, określany jako gdański Dürer. Dlaczego tak? Okaże się w kolejnych pracach, które Państwu spróbuję przybliżyć i przedstawić. Co ciekawe, Ryszard Stryjec należy do tego grona artystów, którzy przybyli na Kaszuby, na Pomorze z Wileńszczyzny. Urodził się w 1932 roku w Wilnie. Po wojnie przeniósł się do Trójmiasta. Tu ukończył Państwową Wyższą Szkołę Sztuk
Plastycznych, dawna nazwa Akademii Sztuk Pięknych, w pracowni Krystyny Łady Studnickiej. Następnie kontynuował naukę w Liceum Plastycznym w Sopocie, później w Gdańsku. Uczył się malarstwa u takich mistrzów jak profesor Stanisław Tejser oraz Krystyna Łada Studnicka, a także studiował grafikę u profesora Zygmunta Karolaka. Był związany z grupą ceramiczną Kadyny, kierowaną przez Hannę Żuławską. Zmarł w Gdańsku w 1997 roku w wieku 65 lat. Ryszard Stryjec uprawiał różne dziedziny artystyczne, między innymi przede wszystkim malarstwo, rzeźbę, ale także ceramikę i grafikę. Tutaj widzimy postać Ryszarda Stryjca z paletą farb, pędzlem i jedną z prac. Tutaj sylwetka artysty. Drodzy Państwo, tematyka prac. Przede wszystkim Ryszard Stryjec tworzył ekslibrisy. Między innymi jest autorem wizytówki znaku rozpoznawalnego Instytutu Gdańskiego, nazywany gdańskim Dürerem. Jest to artysta, który w tematyce poświęconej Kaszubom sięgał był wielkim erudytą, osadzony głęboko w kulturze. Między innymi do swojej twórczości wplatał postaci fantastyczne, bajkowe, biblijne motywy. Jego prace oczywiście były prezentowane na wielu wystawach zbiorowych, indywidualnych w kraju i za granicą. Tutaj chciałabym przedstawić Państwu szczególnie dwie prace Ryszarda Stryjca z jego bardzo charakterystyczną techniką malarską, artystyczną, opartą na takiej bardzo wnikliwej, drobiazgowej kresce i drobiazgowym odbiciu prezentowanych motywów. Tutaj na pierwszej pracy, określiłam to jako genius loci Gdańska, widzimy grafikę Ryszarda Stryjca przedstawiającą Gdańsk. W centrum jest kościół Najświętszej Maryi Panny, widać także ratusz oraz postaci, symbolikę też Gdańska, ale także postaci troszeczkę jakby z przestrzeni innej, nie z tego świata, związane z wyobraźnią fantastyczną. Kolejna praca, bardzo interesująca, ukazująca wykopaliska, tak, jakie miały miejsca archeologiczne na Świętej Górze dla Słowian, na Rowokole w 1965 roku, co zresztą bardzo tutaj szczegółowo uwzględnił artysta. Mamy tutaj figury, szczątki ludzi, ale co jest ważne, jest tutaj nawiązanie do dwóch tradycji. Do tradycji pogańskiej, zauważalną kąciną, a także do tradycji chrześcijańskiej, którą chociażby będzie symbolizowała chrześcijańska kaplica. Przejdźmy dalej. Ryszard Stryjec, szczególnie dla tradycji kaszubskiej, dla odbiorcy znany jest jako ilustrator literatury kaszubskiej, w szczególności zaś najważniejszego arcydzieła epiki kaszubskiej. Myślę tutaj o Rzecu i Przygódach Remusa Aleksandra Majkowskiego. I drodzy Państwo, na jednym z wydań widzimy Remusa w przedstawieniu go jako rycerza słońca. Siedzi w zbroi jako rycerz, który w dłoni trzyma miecz, czyli
ten, który ma dać światło i wid, światło i wiedzę. Widzimy także strożki, istoty ze świata magii kaszubskiej. Z tyłu zaś różnie można tę postać dziewczyny interpretować. Dalej, na kolejnym obrazie, rysunku, widzimy Remusa jako posłannika ideowego Kaszubów. Remus, który ma swoją karę wypełnioną książkami. Tutaj też jest postać strożka, a więc figury charakterystycznej dla tradycji ludowej Kaszub, a także myślę, że z tyłu może to być Żyd Gaba. Kolejne ilustracje w wykonaniu Ryszarda Stryjca są rysunkami znowu dotyczącymi życia i przygód Remusa. Tutaj mamy w takiej kolorystyce właściwie czarno-białej, takiego szkicu. Widzimy dzeką jachtę, psy ujadające Małgorzatę jadącą na koniu oraz postaci przyglądające się temu zdarzeniu. Na kolejnym rysunku charakterystyczne motywy wiejskie, ale także przedstawiające, ilustrujące powieść Aleksandra Majkowskiego, Remus, a także wizja zapadłego zamku. Kolejne prace w tej samej w zasadzie technice Ryszarda Stryjca. Tutaj mamy Katedrę Oliwską i oczywiście Remusa przedstawionego z jego karą. Pojawia się też postać kobieca, być może jest to jego dobra przyjaciółka Marta. I tutaj w wykonaniu Ryszarda Stryjca mamy gryfa, który jest znakiem Instytutu Kaszubskiego w Gdańsku. Drodzy Państwo, na koniec, jeśli chodzi tutaj o pracę Ryszarda Stryjca, chciałabym dodać bardzo ważne jego prace stanowiące niesamowitą w wymowie prezentację tragedii piaśnickiej. Otóż jest takie malutkie wydanie, broszurowe wydanie Piaśnica w oczach poetów. Są tam zamieszczone wiersze i niemalże do każdego z wierszy znajduje się wiele prac poświęconych tematyce piaśnickiej właśnie w wykonaniu Ryszarda Stryjca. Co ważne, Ryszard Stryjec przede wszystkim przedstawiał alegoryczne postaci kobiece z atrybutami, fragmentami pejzażu. Również przygotowywał ilustracje, ekslibrisy, grafiki okolicznościowe. Tak jak wspomniałam, nazywany jest gdańskim Dürerem, ponieważ jeśli przywołamy tutaj na przykład takie prace Dürera jak Melancholia, Święty Hieronim, Adam i Ewa oraz różne warianty jeźdźców, to Ryszard Stryjec w swoich pracach dotyczących Kaszub sięgał do mitologii, to bardzo ważne, demonologii i repertuaru średniowiecznych bestiariuszy. Sięgał także do symboliki astrologicznej i wanitatywnej. Potrafił wspaniale łączyć elementy realne, współczesne z tradycją lokalną. Między innymi mamy z 1974 roku taką pracę jak Pejzaż Kaszubski, na której pojawia się tematyka alegoryczna, a pierwszoplanowa postać jest kobietą. Dalej rycerz gra w szachy ze śmiercią na tle masywu kościoła w niebo wstąpienia Najświętszej Marii Panny. Drodzy Państwo, ostatnim artystą, któremu chciałabym poświęcić uwagę, artystą, który związany jest z Pomorzem, z Gdańskiem, z Kaszubami, także poprzez
pracę artystyczną, to Wawrzyniec Samp jest starszym bratem nieżyjącego profesora, badacza literatury kaszubskiej Jerzego Sampa. Wawrzyniec Samp urodził się 25 czerwca 1939 roku w Gdańsku. Tam ukończył Wydział Rzeźby w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych. Jest autorem cyklu 27 medalionów książąt wschodniopomorskich. Publikował we współautorskiej pracy z Lechem Bątkowskim Poczet książąt Pomorza Gdańskiego. Jest autorem zrealizowanych projektów herbów województwa gdańskiego, a także województwa pomorskiego. Autor projektów nie tylko herbów, ale także flag. Jest autorem wielu realizacji pomnikowych, rzeźbiarskich, m.in. pomnika Jana Pawła II przy kościele Świętej Brygidy w Gdańsku. Ale teraz chciałabym przejść do twórczości Wawrzyńca Sampa poświęconej tradycji kaszubskiej. Dla mnie, jako historyka literatury, jest niezmiernie ważną rzeczą, kiedy biorę do ręki publikacje poświęcone tradycji piśmiennictwa kaszubskiego, to wiele ilustracji do tych prac wykonał właśnie Wawrzyniec Samp. Sporo prac poświęconych jest wprost wybitnym pisarzom, poetom Kaszub. Zwróćmy uwagę, tutaj widzimy Wawrzyńca Sampa, w ręku oczywiście na tle biblioteki, ale mamy pracę, książkę Leona Ropla, dyktoryjki, historyjki z Kaszub. Już zwróćmy uwagę, jaki ciekawy pomysł na zaprojektowanie okładki. Otóż jak w kalejdoskopie przetaczają się szkiełka i układają kilkuwymiarowe obrazy, tak i na tej okładce mamy 4 te same twarze, twarze, myślę, Kaszuby, który opowiada właśnie historię z Kaszub. Drodzy Państwo, kolejne 2 prace dotyczą bardzo ważnych postaci dla Kaszub, postaci pastorów, którzy w swoich tłumaczeniach zawarli już pierwsze wzmianki, formy językowe kaszubskie. Myślę tutaj o pastorze z Bytowa Szymonie Krofeju i zwróćmy uwagę, za postacią Szymona Krofeja znajdują się odniesienia do kolejnych ważnych postaci, a także twórców literatury kaszubskiej. Michał Mostnik, Pontanus, Florian Cejnowa, Hieronim Derdowski, Aleksander Majkowski, Sędzicki, Jan Patok, Hejke, Karnowski. Dalej Klebba, Bierzk. W ręku, w dłoniach trzyma stronę tytułową duchownych pieśni doktora Marcina Lutra i zwróćmy uwagę, jest jakby ta pierwsza tytułowa strona oparta na księdze, w ręku zaś, w lewej ręce trzyma Szymon Krofej kwiatek, jakże charakterystyczny, kwiatuszek kaszubski. Mamy tutaj tulipan, charakterystyczny motyw haftu kaszubskiego. Jeśli chodzi o Michała Mostnika, to widzimy tutaj Michała Mostnika, w tle jego sponsorka Anna de Croy, także charakterystyczny motyw gryfa pomorskiego. Kolejne prace Wawrzyńca Sampa dotyczą 2 pisarzy, pionierów literatury kaszubskiej. Ojca literatury kaszubskiej mamy tutaj Floriana Cejnowę, w tle oczywiście podejrzewam, że to jest jego
rodzinny Sławoszyn, a także proporzec, flaga z licznymi gryfami. Dalej Hieronim Derdowski, taki zadumany, taki zamyślony, oparty na księgach, obok oczywiście globus, czyli nawiązanie, alegoryczne nawiązanie także do podróży po świecie Hieronima Derdowskiego, no i jego wyprawy do Winony w Ameryce Północnej. Kolejne ważne postaci. Aleksander Majkowski, postać. Majkowski w oczach stryjca. Tutaj mamy zdjęcie Aleksandra Majkowskiego, które posłużyło Wawrzyńcowi Sampowi do stworzenia pracy artystycznej, wizerunku artystycznego twórcy życia i przygód Remusa. Tutaj widzimy właściwie Majkowskiego jako takiego zadumanego, ale też pełnego siły, którą widać w oczach człowieka zaangażowanego w sprawy ideowe Kaszubów, a więc symbolika, bardzo wiele symboliki gryfa. Jako też twórcy chociażby pisma Gryf. Kolejna postać dotycząca poety z kręgu Młodokaszubów, Leona Hejkego, określanego lirnikiem północy. Tutaj mamy, jak widać, Wawrzyniec Samp używa w swoich technikach ilustracyjnych motywów symbolicznych, ale też i alegorycznych. Leon Hejke był duchownym. To oczywiście w stroju postaci zostało przez Wawrzyńca Sampa zaprezentowane. Poniżej mamy sylwetkę Chrystusa frasobliwego. Oczywiście jakby z postaci układają się kwiaty, ale bardzo wyraźnie zostały ich korzenie zaprezentowane. Korzenie duchowości, tak, ideowości księdza Leona Hejkego, który zginął w lasach szpęgawskich. Został zamordowany przez faszystów. Drodzy Państwo, to była ostatnia praca Wawrzyńca Sampa. Chciałabym w samym zdaniu końcowym podkreślić, że zarówno Marian Mokwa, Ryszard Stryjec i Wawrzyniec Samp czuli bardzo głęboki związek emocjonalny, ideowy, intelektualny, artystyczny ze swoim genius loci, z Pomorzem, a przede wszystkim z Kaszubami, ponieważ ich twórczość artystyczna tak wiele czerpie z tradycji, z dziedzictwa kulturowego Kaszubów. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pani profesor, bardzo dziękuję za wykład, za przybliżenie niesamowitych postaci Mariana Mokwy, Wawrzyńca Sampa i Ryszarda Stryjca. Dziękuję bardzo. A teraz, szanowni Państwo, czas na komiks kaszubski. Kilka nazwisk i obrazów. Zapraszam pana profesora Daniela Kalinowskiego i oddaję panu profesorowi głos. Dziękuję serdecznie. Proszę Państwa, jak widzicie, jesteśmy połączeni z Adelą tym samym miejscem pracy, więc widzicie nas w naszej bibliotece i tak się właśnie wymieniamy. Proszę Państwa, teraz będziemy mówić o komiksie kaszubskim, o zjawisku, które może nie ma tak długiej historii, bo nie jest rzeczywiście imponujące, jeżeli chodzi o ilość lat, ale myślę, że jest za to taką rzeczywistością, która już nam przyniosła wiele bardzo wspaniałych ekscytacji, ale myślę, że też przyniesie jeszcze dużo porywów serca i umysłu. Oczywiście komiks kaszubski i sam komiks to nie jest znowu rzeczywistość zupełnie nowa i która by się wcześniej nie zjawiła. Pamiętajmy, że jest to pewna ekspresja artystyczna, która pojawiła się właściwie jako pewien gatunek
wypowiedzi artystyczne w XIX wieku, już w czasach romantyzmu. I cały czas się zmieniała, ewoluowała i gdzieś tak w XX wieku, już przed II wojną światową, właściwie się wykształciła. Już najważniejsze gatunki tam zaistniały, najważniejsi autorzy i amerykańscy, i francuscy, i brytyjscy już tam tworzyli. Natomiast rzeczywiście w ostatnich dziesięcioleciach XX wieku wśród zjawisk artystycznych bardzo silnie się komiks odciska i dzisiaj sobie chyba nie możemy nawet wyobrazić, jak dużo z komiksu jest na przykład w przemyśle filmowym, jak dużo też z komiksu trafia do dzisiejszej literatury. Nawet niektórzy krytycy postmodernizmu mówią, że dzisiaj myślimy już nie tylko obrazem, ale właśnie komiksem, czyli pewnym skrótem, pewną szybkością, pewną taką przerysowaną nutą współczesnego świata. Więc jeżeli mamy mówić o Kaszubach i o Kaszubskim, to istotnie najstarszym chyba, jeżeli dobrze mówi Roman Drzeżdżon, który jak Państwo sobie sprawdzicie po naszym webinarium na jego stronie internetowej, na Beloku, tam są także te fragmenty, niektóre, które dzisiaj będą tutaj przedstawione. On odnalazł pewne właśnie najstarsze sygnały obecności komiksu, to trzeba je wiązać z latami 50. i z czasopismem Kaszebę. Tam właśnie Jan Piepka, tak, ten liryk kaszubski Jan Piepka jako autor tekstu i Wiesław Dębski jako rysownik zaproponowali taki cykl, który się nazywał Waloszk sepie na książec. I to w kilku częściach, takie mini komiksy, bo to nie do końca jeszcze jest taki prawdziwy komiks z dłuższą historią. To są zaledwie takie historyjki na 3, 4, na 6 najwięcej plansz. I one się właśnie pojawiały w latach 50., drugiej połowie lat 50., bo pamiętajmy, wtedy czas stalinizmu w Polsce się zakończył, Kaszubi wywalczyli prawo dla siebie stworzenia Zrzeszenia Kaszubskiego, na tej fali właśnie powstało czasopismo i te kilka lat to było taka zachłyśnięcie się pewną wolnością i właśnie także i wolnością artystyczną. Stąd ów Waloszk mógł się pojawić, zresztą nie tylko on w takim cyklu, bo także się pojawił jako bohater, który w kilku obrazkach pokazuje najważniejsze punkty Kaszub. Natomiast, żebyśmy widzieli, jak to wygląda, to jest kolejny, teraz właśnie przerzucam Państwu te wizerunki. To jest bardzo, jak widzimy, czarno-biała, prosta, schematyczna kreska i widzimy też tutaj właśnie tekst, który się pojawia, czyli także rymowany, takie 4-wersy żartobliwe. I jak widzicie, cóż, to zupełne, absolutne początki dopiero komiksu, ale jest to zabawne, wiąże się właśnie z pokazaniem pewnej historii, a więc już spełnia te najważniejsze czynniki komiksu. Ale im dalej, tym będzie ciekawiej. W latach 50. oprócz Dębskiego i Piepki także się pojawił Henryk Cząstkie, który na przykład stworzył taki cykl Dzień Pona Goli i to w czasopiśmie nie było umieszczone, te rysunki nie były umieszczone obok siebie, tylko to na różnych stronach czasopisma, na każdej stronie można było właśnie znaleźć taką maleńką, taki rysuneczek właśnie zabawowy, ludyczny, który jak widzimy właśnie ta ludyczność jest taka dosyć twarda i nie jest to najbardziej wysublimowany humor, ale w tym momencie przecież chodziło o to, aby uśmiech wzbudzić, a niekoniecznie, żeby zobrazować różne odcienie typu, nie wiem, komizmu, tak? Natomiast oprócz znowu jeszcze tych dwóch, także w Kaszebach, jak widzimy, 58 rok to dla kaszubskiego komiksu bardzo rok ciekawy. Jeszcze się pojawił Andrzej Celarek.
z taką właśnie historyjką o tabace, albo tak jak tutaj mamy na rysunku, z reklamą tego czasopisma Kaszebę. Złodziej wchodzi tak do pokoju, ktoś lunatykuje i żeby go uspokoić, złodziej czyta czasopismo Kaszebę, więc tak dosyć ciekawa reklama. Natomiast większym takim założeniem, niestety później się już nie pojawiło, to Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, bo to już lata 70., więc mamy taką dużą przestrzeń 20 lat, właściwie prawie 20 lat nieobecności komiksu, więc pojawia się komiks w kalendarzu. Na rok 74 Zrzeszenie przygotowało 12 ilustracji o panu Czolińszczym, co do Pucka po sece jechał. I tutaj jest z Rujana jedna z ilustracji. Więc jak widzimy, tu już jest pewien postęp, bo pojawia się właśnie kolor i ta kreska jest także bardziej zróżnicowana, chociaż też dalej jeszcze schematyczna. Jak widzimy, sam tekst Derdowskiego jest malutki w samym tutaj centrum tego komiksu, natomiast właśnie zaczyna się coś dziać już poza tekstem, a więc to jest taki już sygnał, że oto komiks zaczyna działać, czyli myśli ktoś, kto jest autorem, myśli o tym, aby pokazywać nam przestrzeń na pierwszym planie, na drugim, aby właśnie się pojawiły już dymki ze słowami, ze zdaniami poszczególnymi, a więc to już jest właśnie myślenie ponadliterackie. Dalej komiks już ułożony jako pewne założenie i mający więcej niż 4 czy tam 6 planszy, to jest rok dopiero 92. I to jest rzeczywiście chyba już pełnoprawny komiks, chociaż no jak widzimy też monochromatyczny, pozbawiony koloru. Tekst jest Józefa Roszmana, chociaż tak szczerze powiedziawszy, to nie do końca jest to tekst Roszmana, tylko Lipkego, czyli no krewnego Józefa Roszmana, no ale został zaadaptowany i tutaj zaprezentowany, natomiast autorką rysunków była Maria Krause i jak widzimy jest tekst właśnie już zarówno w postaci dorosłego, jak i dziecka po kaszubsku, właśnie w dymkach i także czasami na dole się pojawia jako taki komentarz, czyli też są już różne narracje, tak jak się to zdarza w takich klasycznych, no, dojrzałych komiksach. I też bardzo ciekawa forma, bo zrobiona na podstawie Alojzego Budzisza, Zabeto Bitwa, autorstwa Barbary Pisarek, która dokonała tej adaptacji. I tutaj znają uczby, więc jak już poszukacie w internecie, to już ten numer jest zeskanowany, więc może no, można sobie spokojnie postudiować, jak wygląda ta kwestia, bo jest i tekst, i możemy dostrzec, zrozumieć, co takiego jakby najważniejszego dla Barbary Pisarek było z całej tej humoreski. Dalej idąc, patrząc na to, co się w późniejszych latach, to już coraz jesteśmy bliżej naszej rzeczywistości, czyli wydawane w 2016 i 2017 roku w Pomeranii komiks Elżbiety Pryczkowskiej i Joanny Koźlarskiej, Krajamnota Młejego Starka na przykład, albo Atrakcje Kaszew, Zagubiono Kula, no i tak dalej. Tutaj macie tytuły wymienione i jak widzimy rysunki i tekst jest od razu planowany, taki, a nie inny układ. To nie jest już jakby komiksu służebność wobec tekstu, tak jak się to zdarzało wcześniej, na przykład przy właśnie ilustracjach do Derdowskiego. I też popatrzmy, że pojawia się tutaj za każdym razem i autor czy autorka tekstu, i autor lub autorka rysunków. Ważne, to jest istotne, ponieważ komiks nie jest wyłącznie jakby rzeczywistością literacką, albo nie jest wyłącznie rzeczywistością plastyczną. Powinniśmy
za każdym razem jakby pamiętać, że jest to forma, która wymaga docenienia zarówno pracy tego, kto pisze, jak i tego, kto rysuje. Więc dalej popatrzmy. Witold Bobrowski, dalej działający na Kaszubach, Szkoła na Głodnicy. On również na początku naszego wieku w czasopiśmie Kaszewsko-Łodroda rysował takie mini cykle Nowinę z gminę, czyli ładnie się rymuje. I tutaj taki właśnie obrazek żartobliwy na temat pieniędzy w edukacji kaszubskiej. Można powiedzieć, że bardzo aktualne, bo cały czas tych pieniędzy nam brakuje, cały czas o nie walczymy. To jest tutaj Witold Bobrowski i potem właśnie komiks troszeczkę późniejszy, 2009, komiks Jana Nadszycego, czyli Piotra Dziekanowskiego i Romana Kucharskiego, który wykonał pracę. Komiks, który rzeczywiście jest chyba z dotychczas istniejących propozycji na Kaszubach jest najambitniejszy. Jest to forma albumowa, a więc wizualnie atrakcyjna, kolorowa, jak widzimy. Przygotowana łącznie na 60 kart. No, 60 kart to już jest taki, można powiedzieć, pełnoprawny, pełnowymiarowy komiks i jak teraz Wam pokazuję dalej, jest co tutaj najciekawszego. Otóż tematyka, która dotyczy czasów średniowiecznych, jakiegoś takiego XIII, XIV, może początku XIV wieku. Kreska, jak widzimy, rysunek postawiony jest na takiej jakby zasadzie, że odwzorowujemy rzeczywistość historyczną, czyli ta kreska jest realistyczna i ona objawia nam się zarówno w takich scenach statycznych, tak jak na przykład po lewej stronie widzimy te pasące się konie i taką scenę zbiorową, ale także i jest ta kreska realistyczna w scenach dynamicznych, batalistycznych, także po lewej stronie, jak widzimy, tutaj pojmanie głównego dziecięcego bohatera. I jednocześnie zobaczmy po prawej stronie, komiks jest wyraźnie też docenia walor kolorystyczny. Ta czerwień na okładce, tak, pamiętamy. Tutaj po lewej stronie zieleń jako sceny rozgrywające się w ciemnym borze kaszubskim, w lesie. No i po prawej stronie kolorystyka, która dotyczy odwzorowania scen nocnych. A więc te wszystkie elementy już plastycznego obrazowania są zarysowane. Ale jednocześnie jak patrzymy, jak widzimy na kolejnym slajdzie, to zobaczcie, oto po lewej stronie komiks, który też robi taką intertekstualną zabawę, bowiem na przykład jest ta technika narracji historycznej, gdzie jest wszystko realistycznie i w takiej kolorystyce, no, w kolorystyce, którą byśmy uznali za poprawną, za zasadną, no taką właśnie realistyczną, ale na dole tutaj takie rysunki monochromatyczne, które właściwie naśladują pergaminy średniowieczne, a więc widać, że to jest takie przejście do jakiejś prehistorii. Kreska jest bardziej schematyczna i odwzorowuje coś jeszcze bardziej niejako prymitywnego niż czasy jakiegoś tam XIV czy XIII wieku, czyli po prostu naśladuje jakieś średniowieczne kroniki klasztorne. No i bardzo ważny czynnik myślę, dla Kaszubów, który powinien, wydaje mi się, także i w przyszłych jakichś realizacjach komiksów ciągle wybrzmiewać, to jest właśnie lokalność, kaszubskość. Tutaj akurat, ponieważ Szczenią Święców dotyczy głównie zachodnich Kaszub i Bytowszczyzny, no to w naturalny sposób Bytów będzie tym najbardziej interesującym jakby ośrodkiem. I tak jak po prawej stronie, zobaczcie tu odwzorowanie takie, próba jakby z lotu ptaka, spojrzenia na średniowieczny Bytów z pierwszą świątynią
pod wezwaniem świętej Małgorzaty. Wiemy, że dzisiaj oczywiście ten kościół wygląda inaczej, ale ten dzisiejszy kościół w Bytowie przecież nie jest oryginalnym, tym najstarszym kościołem, który był zbudowany w średniowieczu. No i kolejny, także z ziemi bytowskiej komiks, bo jak to niektórzy żartują, że Bytów to takie zagłębie komiksiarskie. Właściwie nie do końca komiks, tylko powinniśmy powiedzieć fotokomiks jako pewien gatunek wypowiedzi. Arbata, gdzie Jonna Trzeci jest autorem, autorem tekstu, scenariusza, a Kazimierz Rolbiecki autorem zdjęć. Tutaj właśnie z tym zawahaniem się, który Państwo słyszeliście w moim głosie, czy to jest komiks, czy fotokomiks, no to warto, może jakby tak dla przeciętnego odbiorcy to nie jest kwestia istotna, natomiast w badaniach komiksologicznych to jest rzeczywiście osobna sprawa, rozpatrywanie komiksu rysowanego, gdzie mówi się, że to jest właśnie artystyczna działalność, że tam popis może dać jakiś rysownik swoich umiejętności. Natomiast przy fotokomiksie się mówi, że to jest bardzo użytkowe, że to jest niska sztuka, że to właściwie nie rozwija komiksu, więc to taki pośredni gatunek. Dlatego, no cóż, można powiedzieć, że w Arbacie istotnie artysta jako człowiek od wizualnej strony tutaj nie mógł najbardziej poszaleć, nie mógł dać najwięcej. No i popatrzmy zresztą na zdjęcia, bo ten slajd tutaj i po lewej, i po prawej stronie, jak widzimy, no to są wyraźnie zdjęcia realistyczne osób, które, no cóż, jednego to pewnie rozpoznajecie po lewej stronie, na przykład Jaromira Schroedera, a po prawej stronie, no to może poznajemy z kolei realia bytowskie, bo tam w tle na przykład jednego ze zdjęć na górze charakterystyczny budynek w zabudowie szachulcowej z Bytowa. No ale generalnie chodzi jakby tutaj o to, że to są rzeczywiście zdjęcia. To są zdjęcia, które dodatkowo właśnie, aby nie miały tylko czynnika takiego realistycznego, koloryzuje się i posteryzuje. No, nie chodzi o pasteryzację, nie mylić proszę posteryzacji z pasteryzacją, to jest posteryzacja, a więc nie ma żadnego picia, natomiast jest specyficzne ujmowanie rzeczywistości w postaci plakatu, czyli takiego wyrazistego gestu na przykład, który wykonuje aktor tutaj w tym komiksie, albo wyrazista mimika, więc pewne przerysowanie, no i oczywiście koloryzacja, no bo choć na przykład wnętrze domu może być w takich tam kolorach, to jednocześnie jak patrzymy na te szafki, to widzimy, że tego koloru jest troszeczkę za dużo. A więc to jest taka technika, którą zastosował Rolbiecki, aby pewnie odebrać takiej jednoznaczności fotografiom. No i patrząc dalej, jest dalej ten czynnik lokalności, który już mówiłem, że jest przy Szczenią Święców, bo na przykład po lewej stronie, no to cóż, widzimy jezioro Dąbie i widzimy pewne realia, które każdy z nas może sprawdzić, może pójść na ten pomost i stwierdzić, tak, to jest dokładnie to miejsce, które ja znam z komiksu. A po prawej stronie też bytowiacy pewnie znają ten tunel i tylko pewnym dodatkiem, właśnie taką nowością, która przekracza realizm, jest fakt, że dodaje Rolbiecki pewne wizje, postacie, które tutaj wizyjne się gdzieś zjawiają głównemu bohaterowi, a co ciekawe, to są postacie, które znowu są zanurzone w coś, co my z życia i przygód Remusa znamy. To taka specyficzna królewianka się nam gdzieś zjawia. Nie chcę opowiadać o treści całego komiksu, żeby Państwu zostawić, ci, którzy nie znają, żeby Wam zostawić przyjemność oglądania komiksu. Natomiast nie mam tutaj, bo cały czas pracuję nad tym, żeby mieć własny komiks historii Mrzezina. Dlaczego pokazuję bez fotki? Bo to jest właśnie pewna rzecz, którą chcę tutaj rzucić w przestrzeń, abyśmy jakby byli wyczuleni na tą kwestię.
Kamil Hinz zorganizował pewną grupę osób, która stworzyła komiks Historia Jan Rzezina. Paweł Bura napisał tekst, Grzegorz Piotrowski zrobił rysunek, no właśnie, a pan Kamil zatroszczył się o kolportaż. Ale chcę powiedzieć, że to, że wykonali pracę, to, że ona się rozeszła wśród społeczności, niestety, to było piękne, wspaniałe, ale nikt dzisiaj prawie nie ma egzemplarzy komiksu. Mnóstwo z tego, co wiem, w Polsce ludzie pokupowali, kolekcjonerzy tego komiksu pokupowali, dokonali takiej swoistej inwestycji w przyszłość, natomiast w zasobach naszych kaszubskich nie ma tego komiksu, aby móc go sobie obejrzeć, aby móc się nad nim zastanowić. A przecież każda z wiosek, każda z miejscowości mogłaby mieć właśnie komiksową historię. Darek Majkowski z Olą pewnie będą o tym więcej mówić, jak taką tworzyć historię, ale ta dziura tutaj w tym slajdzie właśnie jest po to, abyśmy nie zapominali, że jeżeli już zrobimy taką historię, to nie możemy ją wyłącznie rozdać, a nie upamiętnić, nie porozsyłać do wszystkich najważniejszych bibliotek dla przyszłych pokoleń. No ale dobrze, wracamy do komiksu. Zobaczcie, Kajko i Kokosz, tak? Jeden z najbardziej popularnych komiksów Janusza Christy został przetłumaczony przez Zbigniewa Jankowskiego, wydany w 2005. Tutaj dwa numery, Zamach na Milusza i Na latowisku, gdzie identyczne są układy rysowane, natomiast nieidentyczne teksty, bo można zrozumieć, że po prostu Jankowski dał troszeczkę coś od siebie i te frazy brzmiące po polsku może ciekawie, może dobrze w polskojęzycznej wersji komiksu nieco inaczej brzmią po kaszubsku, ale to jest już taki, można powiedzieć, nie do końca na 100% kaszubski komiks, no bo on swoje oryginały ma polskojęzyczne. Natomiast no, bardziej można się zastanawiać, co z Wakacjami w raju, bo tak, też oczywiście scenariusz jest napisany po polsku przez Barbarę Kosmowską, ale to, że znowu Roman Kucharski uczestniczył w powstawaniu go, czyli zrobił rysunek, i to, że Piotr Dziekanowski, brakło mi literki I, jest D, ale powinno być D, więc Piotr Dziekanowski tłumaczył, to można już bardziej uznać za większą tą strunę kaszubskości, tutaj się potrąca w tym komiksie. Zresztą jak oglądamy wnętrze, to też to widać. Jest czynnik lokalny, ten bytowski, bo oto letnicy z Warszawy przyjeżdżają na wakacje na Kaszuby. Potem mamy, tak jak po prawej stronie, zwiedzanie okolicy, więc swoisty to przewodnik. Możemy traktować ten komiks jako taki mini przewodnik. Jak oglądamy środek, inne momenty, inne sekwencje komiksu, to są zarówno zbliżenia żartobliwe, wyolbrzymione, tak jak tutaj mamy takie ognisko, jedno z pierwszych ognisk zapoznawczych po lewej stronie i bardzo ciekawy na przykład opis spływu kajakowego po prawej stronie, gdzie są załomy, które pokonywane są na kajakach. Z tego co wiem, jak jedziemy z Bytowa w stronę Lęborka koło Gołębiej Gór, to tam jest to miejsce, gdzie kajaki pozostawiamy i to właśnie jakby tego miejsca dotyczy akurat ten slajd. Więc całkiem ciekawe historie. Natomiast dla jeszcze młodszego czytelnika jest na przykład Akademia Błotowych Żółwiów z tekstem Mai Nowotnik, znowu z rysunkiem Romana Kucharskiego w tłumaczeniu Piotra Dziekanowskiego, przy czym też komiks 3/4 kaszubski, no bo on także ma swoje wersje polskojęzyczne. Natomiast on, o ile wcześniejsze komiksy, przez ilość tekstu widać, że były tworzone dla dorosłych, ten komiks jest bardziej widoczny i w kresce, i w niewielkiej ilości stosunkowo tekstu. Bardziej widać, że jest tworzony dla młodego odbiorcy, takiego przedszkolnego albo wczesnoszkolnego. Po tej technice tutaj, którą Państwo widzicie, to chyba nie ma wątpliwości, albo
w tym, jak jest bitwa między żółwiami a wydrami po lewej stronie, czy tak jak oglądane tutaj po prawej stronie, też takie napięcie między światem ornitologicznym a światem właśnie żółwi. No i jeszcze dalej idąc, popatrzmy na to, że komiks bardzo często dzisiaj pojawia się przy różnego rodzaju uroczystościach, jakichś jubileuszach. Na przykład Muzeum w Wejherowie dwukrotnie opublikowało komiks o sobie. To jest na przykład wersja, to jest stosunkowo niedawna, z 2018 roku, gdzie tekst przygotował Piotr Szmant, natomiast rysował Tomasz Mering. No i komiks, który żartobliwie pokazuje zbiory i pokazuje historię wejherowskiego przybytku kultury, jakim jest Muzeum Piśmieństwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Więc odnaleźć w tym komiksie możemy i realnie istniejący budynek, i fakty, które rzeczywiście się wydarzyły, ale obejrzeć możemy także pewne uśmiechy, pewne takie właśnie ironiczne czy satyryczne ujęcia, tak jak w tym rysunku po lewej stronie z 28 listopada 1967, że się przypatruje tutaj zebraniu jakiś właśnie kaszubski demon, kaszubski diabeł, czy purtk, czy inne demoniczne ustrojstwa, ale ważne, że pokazuje się tutaj czynnik historyczny z takim właśnie pewnym uśmiechem, z takim haczykiem przyciągania uwagi, czy po prawej stronie, gdzie widzimy znowu zarysy postaci rzeczywistych, które albo żyją, albo już niestety nie ma ich wśród nas i gdzie sobie także możemy odkryć pewne wydarzenia, w których po prostu uczestniczymy, tak jak tutaj na przykład młody Roman Drzeżdżon, po prawej stronie go tutaj widzimy. Natomiast jeszcze z innych, bo mam nadzieję, że Państwo zgromadzeni tutaj dzisiaj na webinarium są także o takich poglądach. Otóż Kaszuby, jak wiemy, jest to kraina niezwykle szeroka, wcale nie ograniczona do województwa pomorskiego, tylko historycznie rzecz biorąc, to moglibyśmy dopatrywać się obecności Kaszubów także i na tak zwanym Pomorzu Zachodnim, ale także i na Pomorzu Przednim, mówiąc tak z niemiecka, czyli na Zaodrzu. No i na przykład Wojciech Stefaniec, który jest słupskim rysownikiem, on przygotował już ładnych parę lat temu w Głosie Pomorza, ale w tych edycjach koszalińskich opowieści z Nadbałtyku. I w kilku tych opowieściach są właśnie motywy kaszubskie. Tutaj jest grill przyprawiany dreszczykiem, gdzie bohaterowie zażywają tabakę, tak, zażywają tej tabaki, a na końcu się okazuje, kiedy sobie postudiujemy, że to są wampiry. Są także inne jeszcze opowieści, które związane są z Kaszubami i zachęcam do poszukiwań, aby jakby dostrzec, że kaszubski komiks nie musi się jakby zamykać tylko w tej przestrzeni właśnie dzisiejszego, nie wiem, województwa pomorskiego, i tylko takiego matecznika kaszubskiego z naszymi 7 stolicami. Natomiast wszystko jest otwarte i wszystko możemy dalej rozwijać. Na końcu podaję Państwu tutaj bibliografię, gdzie kilka podstawowych zupełnie opracowań po lewej stronie co do komiksologii, bo jest już taka dziedzina nauki, a po prawej stronie taki niewielki namiar na to, co o komiksach kaszubskich już zrobiono. Także zachęcam Państwa do lektury, zachęcam do rysowania, do przeżywania spraw kaszubskich poprzez komiks. Wielgo Dzonka. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Szanowni Państwo, czyli historia komiksu kaszubskiego jest dosyć długą historią, co pan profesor tak bardzo ciekawie nam zaprezentował. Szanowni Państwo, pewnie razem z panem profesorem byśmy w tej chwili zapraszali na przerwę kawową. Część plenarna nam się zakończyła, a za chwilę warsztatowa.
Proponujemy takie 20 minut przerwy, którą wypełni ja i Ania Dunst. Ja przypomnę Państwu tylko o zasobach internetowych, które możecie Państwo wykorzystać w nauce języka kaszubskiego. Natomiast Ania Dunst przybliży, przypomni, opowie o nowościach wydawniczych. Tak króciutko. 2 miesiące już, Szanowni Państwo, pracujecie zdalnie, więc na początku marca Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie skierowało do Państwa mail, w którym zachęcaliśmy do korzystania z naszych zasobów, które są na portalach, które prowadzi Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Dlatego pozwolę sobie tylko dzisiaj króciutko przypomnieć i czasami zachęcić też Państwa do skorzystania z konkretnych plików na przykład. Portal edukacyjny Skarbnica Kaszubska na pewno Państwu jako regionalistom, kaszubistom jest znany. Baza wiedzy, pomysłów, dzięki którym Państwo możecie również online tworzyć lekcje języka kaszubskiego. Kafelki na Państwo wszystkim są bardzo dobrze znane. Dokumenty. W dokumentach, Szanowni Państwo, znajdziecie akty prawne, które teraz, kiedy tworzymy, też organizujemy nowy rok szkolny, czasami Państwo piszecie do mnie, dzwonicie, prosicie o wsparcie, który akt prawny jest potrzebny. Na Skarbnicy Kaszubskiej w zakładce dokumenta, dokładnie akty prawne, znajdziecie Państwo rozporządzenia, ustawy dotyczące, ogólnie mówiąc, organizacji nauczania języka kaszubskiego w szkole. Tam też również rozkłady, programy nauczania, czy podstawa programowa, dla Państwa bardzo ważny dokument. Polecałabym Państwu również kilka, Państwa uwadze oczywiście, bibliotekę cyfrową, PDF-y, podręczników, również książek pomocniczych. Możecie Państwo wykorzystywać, wysyłając uczniom na przykład konkretne lekcje czy konkretne strony, które interesują Państwa czy pasują do danej lekcji. Zakładka multimedia, audio, wideo i gry. Audio, Szanowni Państwo, to audiobooki z nagranymi bajkami czytanymi w języku kaszubskim. O tym jeszcze za chwilkę. Wideo. Tu Państwu polecam tę stronę, bo oczywiście mamy odnośnik do strony Wirtualne Kaszubo, o którym też za chwilę, ale też Państwo znajdziecie tam linki do programów, które są realizowane przez Twoją Telewizję Morską, gdzie możecie Państwo konkretne programy wykorzystać do konkretnych lekcji. Polecam też zakładkę lekcje kaszubskiego. Oczywiście na iUczbę myślę, że Państwu polecać nie muszę, że Państwo ją dobrze znacie. Dodatek edukacyjny do miesięcznika Pomerania, tam scenariusze lekcji, bardzo ciekawe, plus gramatyka z ćwiczeniami i wiele, wiele innych dla Państwa ciekawych materiałów. W tej zakładce Państwo też znajdziecie lekcje, które zaproponowali swego czasu Roman Drzeżdżan i Danuta Pioch. Nazwali te lekcje Kasiepście dla wsiedcich. Bardzo ciekawa propozycja 40 lekcji, które również Państwo możecie wykorzystać na lekcjach kaszubskiego zdalnie. Lekcje dla najmłodszych. To opracowała swego czasu pani Janina Kosiedowska z Chojnic. Są to pliki wideo, gdzie Państwo możecie pobrać konkretne piosenki, gdzie jest konkretny układ taneczny, więc bardzo fajnie, jeżeli chodzi o klasy 1-3 do wykorzystania. Polecam też lekcje na kasiepską nutę. To, ile się nie mylę, ile dobrze pamiętam, w 2016 roku te lekcje zostały opracowane przez Tomasza Fopkę. Też są to pliki wideo, jest tych lekcji chyba 20 kilka. Naprawdę bardzo fajny materiał do wykorzystania w nauczaniu zdalnym. To tylko, Szanowni Państwo, takie smaczki gdzieś przeze mnie wyciągnięte. Skarbnica jest pełna
materiałów dla Państwa, które możecie Państwo wykorzystać właśnie ucząc zdalnie. Polecam również zakładkę Rady Języka Kaszubskiego i w ogóle stronę Rady Języka Kaszubskiego. Zakładkę tutaj, jeżeli chodzi o skarbnicę, to jest jedna kafelka poświęcona Radzie, ale jest jeszcze strona Rady działająca, a tam Państwo znajdziecie wszystkie biuletyny, które wychodziły od 2007 roku włącznie do 2019, ale również wszystkie uchwały, które podjęła Rada Języka Kaszubskiego, a dotyczą oczywiście pisowni, słownictwa, czyli bardzo ważnych tematów, jeżeli chodzi o naukę języka kaszubskiego. Wirtualne Kaszuby, to wspominałam, jeżeli chodzi o pliki wideo, to właściwie skarbnica filmów dokumentalnych, popularno-naukowych, edukacyjnych przede wszystkim, dotyczących różnej tematyki. Filmy są i po kaszubsku, i po polsku, ale dotyczą języka, postaci, o muzach są filmy, historii, edukacji, literatury, różnych miejsc, muzyki, kultury. Dla ułatwienia Państwu wysyłałam na początku marca też taki plik, czy na stronie kaszubi.pl, czy na stronie skarbnicy kaszubskiej. Państwo możecie ten plik w Wordzie pobrać i tam te tematy, te filmy zostały pogrupowane, żeby Państwu ułatwić taką nawigację na tej stronie. Ja również na koniec zamieszczę ten plik w czacie, Państwo będziecie mogli go sobie pobrać. Filmów jest naprawdę bardzo dużo, filmy są bardzo ciekawe i można te lekcje, ucząc zdalnie, właśnie takim filmem urozmaicić, a dzieci lubią oglądać filmy, to też jest łatwiejsze w odbiorze czasami niż tekst, który musiałyby przeczytać. Portal Akademii Bajki Kaszubskiej, myślę, że Państwu również znany. Tam audiobooki z bajkami czytanymi w języku kaszubskim. Bajki Sędzickiego, Nagla, Majkowskiego i wielu innych jeszcze znanych i ważnych dla nas osób, jeżeli chodzi o literaturę. To też można wykorzystać dla takiego urozmaicenia właśnie nauki języka kaszubskiego. Dla starszych polecam na stronie właśnie też Akademii Bajki Kaszubskiej jest Kasze Bogonia, to pierwsze słuchowisko science fiction, które również zostało zrealizowane w ramach Akademii Bajki dla starszego odbiorcy. To słuchowisko powstało na podstawie powieści Jana Nyczecigłe, więc też Państwu polecam, można to przesłać, można udostępniać. O tworzeniu kaszubskich ćwiczeń na takiej aplikacji jak Learning Apps pisała o tym już na stronie skarbnicy kaszubskiej Karolina Weber. Bardzo Państwu polecam tę aplikację, bo ona też Państwu ułatwi, ale też uatrakcyjni to zdalne nauczanie, ale potem właściwie, kiedy już nie będziemy musieli zdalnie uczyć, kiedy Państwo wrócicie do szkół, po prostu z tego można też bardzo ciekawe wykreślanki, puzzle, krzyżówki stworzyć jako materiał na lekcję języka kaszubskiego. Tam też jak Państwo się już zalogujecie i będziecie przeglądać tę aplikację, jest zakładka pozostałe języki, tam już jest język kaszubski, więc można również korzystać z tego, co ktoś już opracował przed Państwem. To jest coś nowego. Profesor Daniel Kalinowski, którego Państwo mieliście dzisiaj okazję już wysłuchać, rozpoczął bardzo ciekawy cykl o literaturze kaszubskiej. Pan profesor w krótkich mini wykładach, takich popularno-naukowych, przybliża twórczość ważnych osób, ważnych twórców literatury kaszubskiej. Ukazało się 11, pan profesor mówi, że pewnie będzie ich 40. Do czasów współczesnych pan profesor będzie opowiadał o literaturze kaszubskiej. Dotychczas jest Florian Cejnowach, Jeronim Dordowski, Aleksander Majkowski, Jan Karnowski, Leon Hejke, Rzeszyńce, Jan Trepczyk, Aleksander Labuda. Pewnie już pan profesor dorzucił kogoś jeszcze. Więc bardzo Państwu polecam kanał YouTube pana profesora Daniela Kalinowskiego. To też jest takie fajne wprowadzenie, jeżeli chodzi o lekcję kaszubskiego.
profesor przybliży twórczość, a potem Państwo jeszcze dalej poprowadzicie lekcje. Wieżyca nauczycielska to projekt, który realizuje Kaszubski Uniwersytet Ludowy. Bardzo Państwu również polecam. To, o ile się nie mylę, tak, to jest cykl 3 spotkań w tej chwili. KUL proponuje z panem Piotrem Kowalewskim, jak wykorzystać najbliższą przestrzeń w edukacji regionalnej. Są to też spotkania właśnie online, takie webinaria, na które Państwo możecie się zalogować. Państwo wejdziecie na stronę KUL-u, wszelkie informacje o tych ciekawych spotkaniach z Piotrem Kowalewskim, który właśnie przybliża Państwu, jak można tę najbliższą okolicę wykorzystać, ucząc języka kaszubskiego. Polecam. Nie zapominajmy, Szanowni Państwo, o naszych kaszubskich muzach. Wejherowo, Wdzydze, Kartuzy, Bytów. Tam również bardzo dużo ciekawych, atrakcyjnych dla Państwa ofert, jak wirtualne spacery po na przykład zagrodach we Wdzydzach, czy po wystawach, które są schowane w tej chwili, nieudostępnione przez taką, a nie inną sytuację dla uczestników, dla widzów. Bytów, bardzo fajny cykl zabaw z myszką Kunegundą, czy smaczki muzealne na stronie Państwo znajdziecie Wejherowskiego Muzeum. Bardzo dużo atrakcyjnych również dla Państwa ofert, które możecie podlinkować i wysyłać uczniom w ramach lekcji. Biblioteki cyfrowe, wielkie zbiory. Myślę, że Państwo korzystacie. Bałtycka Biblioteka Cyfrowa Pomorska, Wejherowska, o ile wiem, tam na razie są problemy techniczne, ale Państwo zaglądajcie, może niebawem miną. To tak króciutko, właściwie w wersji dla Państwa przypomnienia, bo Państwo już od 2 miesięcy pracujecie online, ale myślę, że nasze zbiory internetowe, też przygotowane przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, ale nie tylko. Państwo macie z czego zbudować atrakcyjne lekcje dla uczniów. Dziękuję. Teraz w ramach przerwy jeszcze kawowej zapraszam Anię Dunst, która przybliży Państwu nowości wydawnicze. Już jest Ania z nami. Tak, czekamy. Ja? Dobrze, ja już się. Poproszę o moją prezentację. Mi osobiście bardzo jest przykro, że spotykamy się w ten sposób wirtualny. No, cieszę się, że w ogóle takie spotkanie było możliwe, ale ja zawsze bardzo chętnie się z Państwem na konferencjach w Słupsku spotykam w świecie rzeczywistym, gdzie na stoisku możemy porozmawiać o książce kaszubskiej. Mogą Państwo ją wziąć do ręki, obejrzeć i samemu wyrobić sobie zdanie na temat pozycji przez nas prezentowanych. No cieszę się, że chociaż taka możliwość online jest i że mogę Państwu to, co pod koniec 2019 roku i w 2020 roku ukazało się na rynku, a co z pewnością może być pomocą w nauczaniu zarówno zdalnym, jak i potem, kiedy już wszyscy wrócimy do naszych szkół i będziemy mogli korzystać z uczniami z tych przygotowanych materiałów dydaktycznych. Jak na tytuł konferencji przystało, przygotowałam prezentację w wersji obrazkowej z okładkami prezentowanych publikacji. O, tutaj pierwsza z tych rzeczy, które ukazały się pod końcem ubiegłego roku, gry i puzzle, jakie wydało Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Część z Państwa miała już okazję zobaczyć je w Staniszewie, gdzie spotkaliśmy się na takim gamingu, tak, gdzie mogliśmy wykorzystać przede wszystkim grę Zapadły Ząbki i zapoznać się z jej walorami. Ja zachęcam Państwa do nabycia i do korzystania z tych 2 gier, gdyż wykorzystują one bogatą literaturę kaszubską i słownictwo kaszubskie, które w atrakcyjny sposób podane z ciekawymi ilustracjami i z bardzo wysoką jakością wykonania
utrwala dzieciom zarówno ortografię, jak i wiedzę o Remusie, tak, naszym głównym bohaterze, czy innych postaciach z mitów kaszubskich. A kolejną taką rzeczą, do której namawiamy, to jak zwykle puzzle. Państwo zawsze chętnie korzystaliście z puzli przygotowywanych przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, czy były to puzzle z mapą Kaszub, czy puzzle z twórczością Józefa Chomowskiego. W tym roku proponujemy 2 nowe wzory, jakimi są puzzle przygotowane z okazji zaślubin Polski z morzem, którego to stulecie obchodzimy w tym roku, jak również duże opakowanie, aż 100 elementów puzli wykorzystujących elementy graficzne z Kasiepścich nut, czyli jednej z najpopularniejszych piosenek kaszubskich. Tutaj ilustrację wykonała pani Joanna Koźlarska, która też wśród naszych milusińskich cieszy się dużą estymą. Dzieci lubią korzystać z przygotowanych przez nią ilustracji. Myślę, że tutaj puzzle również będą się cieszyły dużym powodzeniem. Kolejna tutaj prezentowana przeze mnie gra to ta, której nie zdążyliśmy już przed pandemią pokazać Państwu, a jest ona o tyle istotna i szczególna, że prezentując na 10 kartach najważniejsze wydarzenia z historii Kaszub, wybrane przez grono historyków, pozwala umiejscowić ważne wydarzenia z historii Kaszub na tle Polski i świata, gdyż gra zawiera kilkadziesiąt takich kartoników pięknie ilustrowanych z datami i z nazwami wydarzeń historycznych. Uzupełnienie ich 10 kartami z historii Kaszubów na pewno pozwoli poszerzyć horyzonty myślowe i, że tak powiem, umiejscowić historię Kaszub na tle świata takim uniwersalnym. Tutaj slajd poświęcony tematyce, która Państwa zawsze najbardziej interesowała, czyli podręczniki. Jest to jedna z ważniejszych pozycji w naszym sklepie, jeśli chodzi o kwestię nauczania języka kaszubskiego. Tutaj pozwalam sobie przypomnieć o serii podręczników autorstwa pani Emilii Maszke. Tom 4 Państwo znaliście, tom 5 ukazał się podręcznik do klasy 4, tak może powinnam powiedzieć. Ukazał się już wcześniej, Państwo już z niego korzystacie. Tom 5 ukazał się pod koniec 2019 roku. To podręcznik do klasy 5 jest również dostępny. Zachęcamy, żeby z niego korzystać. Tutaj slajd przypominający te podręczniki, które ciągle są dostępne w naszej ofercie, czyli podręczniki z Kaszewścin Świat czy Kaszewe Zemialedze dla dzieci najmłodszych, potem Zdrój Słowa z Kaszewścin w szkole dla klas 4, czy z Kaszewścin w szkole dla klasy 5. Kolejny slajd, jaki przygotowałam, to takie króciutkie przypomnienie o serii autorstwa Felicji Baski-Boryszkowskiej i Wojciecha Myszka i w Kasiepści, Kasiepsku w Świece dotyczącej podręczników do nauki języka kaszubskiego w liceum. Tutaj teczka materiałów do nauczania języka kaszubskiego, zwierzęta na zaklętej stegnie. To jest taka pomoc dydaktyczna, która cieszy się dużym powodzeniem. Zawiera plansze przygotowane do wykorzystywania przez Państwa na lekcjach języka kaszubskiego z gotowymi rozwiązaniami utrwalania wiadomości, jakie Państwo przekazujecie na lekcjach. Autorki wykorzystały tutaj motywy zwierzęce znane z książki Zaklęta stegna profesora Jerzego Sampa. W przygotowaniu jest kolejna część, więc myślę, że również dzieci starsze będą mogły z tego korzystać i jest to pozycja, która na stałe zagości na lekcjach języka kaszubskiego. Tutaj fiszki to kolejna taka pomoc, którą proponujemy, która wspomaga proces nauczania języka kaszubskiego, w tym przypadku słownictwa i gramatyki. Są to 2 edycje przygotowane przez Dariusza Majkowskiego
i Aleksandrę Majkowską, które w nowatorski sposób pomagają utrwalić słownictwo. Ta pierwsza wersja to jest ponad 700 słówek, ta druga, Kaszubski na co dzień, to jest ponad 300 kartoników z prostym mechanizmem pytanie-odpowiedź, z ilustracjami, które gdzieś uatrakcyjniają naukę języka kaszubskiego. Do dyspozycji w pudełku macie Państwo również kod, na podstawie którego pobieracie wersję audio, możecie ją wykorzystywać czy na komputerach, czy na telefonach, smartfonach. Jest ona w wersji MP3. Tutaj kolejna nowość, jaka pojawiła się na rynku, to kolejny tom Biblii dla dzieci w języku kaszubskim. W 2015 roku na rynku ukazał się Stury Testament w Ebryskach autorstwa Aleksandry i Dariusza Majkowski. W 2019 ukazał się drugi tom, tym razem Nowy Testament, bogato ilustrowane przypowieści z Nowego Testamentu, historia zbawienia. Co ciekawe, tak jak pierwszy tom, również tom drugi zawiera płytę CD z audiobookiem, którą można wykorzystywać na lekcjach języka kaszubskiego i w ten sposób urozmaicać lekcje. Kolejny slajd, jaki przygotowałam, to seria, którą myślę, że już szczegółowo przedstawiać nie muszę, bo bohaterzy Mack, Mariolka czy Balbina już na stałe goszczą w Państwa biblioteczkach i korzystacie Państwo z nich, o czym dobrze wiemy. Tutaj również przypomnienie, że w tej serii mamy również wiersze dla dzieci takich autorów jak Stanisław Janka, Jan Trepczyk, Tomasz Popka. Przypominam o tym szczególnie w tej chwili, kiedy trwają przygotowania do pierwszej edycji konkursu Rodna Mowa online. Te publikacje oprócz pięknych ilustracji Joanny Koźlarskiej i wierszy naszych autorów zawierają również płyty CD z przeczytanymi wszystkimi utworami, więc myślę, że to byłaby duża pomoc dla naszych milusińskich w przygotowywaniu się właśnie do tego konkursu, i do którego zachęcamy, żeby wysyłać swoje prezentacje i wziąć udział. Tutaj jeszcze kolejne 2 tomy, baśni zebrane w Krainie Kasiewskich Brawandów, gdzie macie Państwo wszystkie klasyczne bajki kaszubskie takich autorów jak Anna Łajnik, Aleksander Majkowski, Leon Ropel, Leon Hejke i Alojzy Nagel i wielu innych. Te baśnie są od 2 miesięcy czytane przez nauczycieli języka kaszubskiego i nie tylko, i publikowane przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie na Facebooku i na YouTubie, więc to jest wersja papierowa, pięknie ilustrowana. I najnowszy tom, Zajcowy Górka, z serii Kaszubskie Bajanie, gdzie do Macka, Mariolki, Balbiny dołącza Tomk, którego właśnie losy w sposób dosyć ciekawy i nieoczywisty splatają się z działalnością kaszubskich bóstw. Tutaj tylko krótkie przypomnienie, że ciągle jeszcze są obecne na rynku proza profesora Sampa, zarówno Gdańsk-Waśniowa stolica Kaszub w wersji polskiej i kaszubskiej, czy Zaklęta Stęgna dwujęzyczna. Do każdej z tych książek dołączone są audiobooki. O, tutaj nasza ulubiona Werunka, która już dorasta z przedszkola, poszła do szkoły i teraz przyszedł czas na zwiedzanie pięknych Kaszub, więc tutaj również zachęcamy, żeby nasze dzieci rosły z Werunką i się rozwijały. Tutaj już pozycja dla osób starszych. Do znanych już Państwu wierszy Bożeny Ługowskiej, Hanny Makurat czy Adeli Kalinowskiej dołączył w zeszłym roku Janusz Mamelski. Myślę, że ten tomik, który zbiera dobre recenzje, będzie takim ciekawym uzupełnieniem Państwa biblioteczki. Tutaj też przypomnienie, że możecie Państwo korzystać z takiej serii, którą wydajemy wspólnie z Akademią Pomorską. Są to opracowania krytyczno-literackie autorstwa profesora Daniela Kalinowskiego. Na rynku są już obecne Raptularz czy Sylwy, a w tym roku wydajemy kolejny tom, który nazywać się będzie Pasaże Kaszubskie i dotyczyć będzie szeroko rozumianej literatury, ale też wydarzeń kulturalnych z ostatnich lat.
Dla starszych również na półce z prozą kaszubską, którą Państwo dobrze znają, pojawili się nowi autorzy. Jest to Krystyna Lewna, laureatka Kaszubskiej Nagrody Literackiej, i jej opowiadania zebrane w tomie Mój z Młeją są ciekawą propozycją na ten czas wolny. Tutaj też felietony profesora Salmonowicza, który w krótkim tomiku Gawędy o ludziach i książkach zabiera nas w podróż nie tylko po Kaszubach, ale i po całym świecie, czy Sławomir Formela i jego Wunderwaffensie w flotę, tutaj znany już Roman Drzeżdżon, Tomasz Fopke, czy felietony Zyty Wejer w języku kociewskim, w gwarze kociewskim. Tutaj to, co już mówiliśmy wcześniej, dzisiaj odbędzie się promocja internetowa tej pozycji. Ja tylko przypomnę, że jest to Historia Kaszubów w dziejach Pomorza, wydana przez Instytut Kaszubski, która to liczy sobie 5 książek, tak, zebranych, przygotowanych przez profesora Gerarda Labudę, Józefa Bożyszkowskiego i profesora Cezarego Obrach-Prądzyńskiego. Jest to najobszerniejsza jak dotychczas publikacja, bo liczy sobie aż ponad 4000 stron i możecie Państwo poznać, czytając, zapoznając się z tą publikacją, historię Kaszub od czasów najdawniejszych do czasów współczesnych. Zachęcamy bardzo do nabywania tej publikacji. Myślę, że ona już od czerwca będzie po raz kolejny dostępna w naszej księgarni internetowej, gdyż pierwszy nakład i zainteresowanie nim przeszło oczekiwania wydawców i skończyły się książki bardzo szybko. Teraz czekamy na dodruk. Tutaj też jeszcze przypomnienie bardzo popularnej serii Wademeka Kaszubskie, gdzie autorzy profesor Józef Bożyszkowski, Cezary Obrach-Prądzyński, Adela i Daniel Kalinowscy, Tomasz Fopke czy Katarzyna Kulikowska prezentują w wersji dwujęzycznej najnowsze ustalenia naukowe dotyczące współczesnej kultury, literatury, ruchu kaszubsko-pomorskiego czy w wersji skróconej historii Kaszubów. Też bardzo ważna i ciekawa, a jednocześnie bardzo aktualna propozycja jest to słownik nazw miejscowych i fizjograficznych przygotowany przez Radę Języka Kaszubskiego. Słownik ten został wydany w 2 tomach i myślę, że również jest bardzo ciekawą i przydatną pozycją w naszej biblioteczce, gdyż zawiera najbardziej aktualne ustalenia dotyczące kaszubskiego nazewnictwa, właśnie jeśli chodzi o miejscowości i obiekty fizjograficzne. Na koniec 2019 roku to również był czas, kiedy Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie kończyło 5-letni projekt, jakim było przetłumaczenie z języka oryginału na język kaszubski 5-księgu. Efektem tego była konferencja, którą w listopadzie odbyliśmy w Gdańsku-Oliwie, i ekskluzywne wydanie pierwszych 5 ksiąg Starego Testamentu, które właśnie Państwo widzicie na tych slajdach. Etui zawiera 5 tomów, materiały pokonferencyjne właśnie z tego wydarzenia, jak również płytę CD z nagraniem w wersji audio w wykonaniu znakomitego Zbigniewa Jankowskiego. Myślę, że to piękna pamiątka i też wspaniały materiał do wykorzystywania na lekcjach języka kaszubskiego. Tutaj już taki slajd podsumowujący, w związku z tym, że mamy pewne ograniczenia pandemiczne. Przygotowałam właśnie taki krótki schemat, jak dokonywać w tych czasach zakupów naszych książek. Najbardziej polecamy jak zwykle naszą księgarnię internetową kaszubskaksiążka.pl, gdzie znajduje się pełna oferta książek, które Państwo możecie nabyć. Można te zamówienia również słać na nasz adres mailowy wydawnictwo.zkp@gmail.com. Można zamawiać telefonicznie pod podanymi tutaj numerami telefonów. Można nas też odwiedzić, jesteśmy czynni od 8 do 15 w Gdańsku na ulicy Straganiarskiej, gdzie mam nadzieję, że już wkrótce wszyscy się spotkamy.
Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu te książki, które wydane zostały w ostatnim czasie i do zobaczenia gdzieś na Kaszubach, na stoisku, gdzie będziemy mogli już porozmawiać i zobaczyć się w rzeczywistości. Dzień dobry raz jeszcze. Witamy, Szanowni Państwo, po przerwie takiej kawowej z naszą zachęceniem Państwa do korzystania ze zbiorów internetowych, ale również z zachęceniem do kupowania czy zapoznania się z książkami kaszubskimi. Panie profesorze, warsztaty czas zacząć. Poproszę o wprowadzenie. Dziękuję serdecznie. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że jesteście wzmocnieni kawą, herbatą, tudzież kuchem. Przed nami część warsztatowa, zdalna, ale cały czas technika nas zaskakuje i my jako twórcy, my jako nauczyciele panujemy nad tą techniką. Dlatego za chwilę Aleksandra Majkowska oraz Dariusz Majkowski razem pojawią się w Państwa domach, aby zrealizować tak jakby dwie rzeczy jednocześnie. To znaczy, z jednej strony będzie mowa o budowaniu, sposobach tworzenia scenariusza komiksu, typowego komiksu, jako pewnego takiego spotkania się państwa, być może właśnie z egzotyczną rzeczywistością, ale myślę, że zarówno Ola, jak i Darek pokażą Państwu, że to nie gryzie, że to nie jest takie straszne. A druga sprawa, że nie tylko chodzi o sam scenariusz, ale teraz także i o to, aby umieć, aby twórczo podejść do sprawy budowania oprawy graficznej. Bo tak jak powiedziałem dzisiaj na samym początku, komiks to nie jest coś gorszego, to nie jest jakiś gatunek wypowiedzi wyłącznie zabawowej albo wyłącznie traktowanej jako coś dla bardzo młodego widza czy też odbiorcy. Nie, to jest rzeczywistość, którą dzięki naszej aktywności możemy nasączyć tę rzeczywistość artystyczną bardzo poważnymi, bardzo serio traktowanymi celami. I o tych właśnie celach tożsamościowych, o tych celach formalnych, o różnych aspektach budowania dzisiejszego naszego budowania wypowiedzi komiksowej opowiedzą nasi za chwilę prowadzący z Nadola. Chcę tylko powiedzieć, że Ola Majkowska pracuje nad sprawami swojego doktoratu literaturoznawczego. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie przekraczam, ale chcę powiedzieć, że pracuję nad literaturą dla dzieci i literaturą właśnie kaszubską dla dzieci, więc spotykacie się z osobą jak najbardziej właściwą do tego, aby objąć ten temat. A z kolei Dariusz Majkowski to pewnie Wam doskonale znany człowiek, ten, który pracował wiele lat i cały czas współpracuje z Pomeranią, a też w miarę świeży doktor nauk humanistycznych z doktoratem o Stanisławie Jance. Więc gorąco Państwa zachęcam do uczestnictwa żywego przez formy, jakie możemy dzisiaj użyć w warsztatach. Bardzo proszę. Dziękujemy bardzo za przedstawienie. Chciałam wszystkich przywitać. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tej konferencji. My z Darkiem będziemy przeprowadzać warsztat, trochę dziwny warsztat, bo zdalny, w pracy zdalnej. Ja będę głównie mówiła o takich właśnie graficznych zasadach tworzenia narracji, oprawie graficznej. I ten warsztat właściwie będzie trochę taki nietypowy, bo nie będziecie Państwo rysować w domu, nie musicie przygotowywać kartek ani ołówków czy pisaków, flamastrów, ale przygotowaliśmy kilka kart pracy, które będą przydatne do prowadzenia lekcji
metodą zdalną też, ale też podczas normalnej pracy w klasie. Darku, teraz twoja kolej. Dobry dzień, witam wszystkich. Mam dacie pytanie, bo widzę to na czacie, są informacje, że głosu brak. Czy to prawda, czy ktoś to potwierdza, czy ja nas czec? Halo? Własta Tomasz Keller pisze, że wszystko graje, to myślę, możemy prowadzić dalej. No was to profesor Kalinowski parę razy zapowiedział, na tyle Bóg zapłać za to poprawdze, gdy o tym, że chcemy kirbić o tym, jak twórczo podchodzić do komiksu, do wyzwiskania komiksu, ale my tak poprawdze nie będziemy gadać z blues po komiksie, to będzie jeden z zylów na wypowiedzi, ale nie o tym chcemy gadać blues. Dlatego, że no, temu mamy obraz, ilustracja, komiks. My chcemy poprawdze zachęcać do tego, żeby grafika wyzyskiwać poprzez swoich uczbów. To prawda, komiks jest jednym z zylów, ale chcemy też narzeknąć o wizualnych notatkach i o wyzyskaniu programu Canva. To program czy strona bardziej, jako bardzo pomaga, jeżeli ktoś poprawdze mu pewna wyobraźni, to nawet nie trzeba mieć z wielki widzę. Taką proste wyzwiskanie te kanwy spróbujemy wam pokazać. Myślę, że pewno nie jedne z was to znają, ale jak jesteśmy robili sobie taki mały research, taką małą ankietę, to okazało się, że tak poprawdze było mniej jak 10% szkolnych kiedy z tego korzystało, także mam nadzieję, że tam też lewaje coś nowego i coś ciekawego. Jeżeli idzie o to tworzenie komiksu i narracji, to co to profesor Kalinowski zapowiedział, że nauczymy jak stworzyć komiks o historii każdy wse, to może nie do końca tak, bardziej chcemy pokazać, że to można wyzyskać podczas uczby w szkole elementy komiksu przede wszystkim, no bo żeby zrobić komiks, to wiedzieć jak zrobić taką przykładową jedną planszę i przede wszystkim o tym będę gadać. A jeżeli idzie o takie większe historie, to na zakończenie bluzem zepera takich doradów dla tych, co mają na to czas, chęć i ambicje, żeby gdzieś iść z tym krok dalej. No to myślę tyle, że jeżeli idzie o taci wprowadzeni, tak jak Ola rzekła, no to dziwne taci warkłewnie i tak do końca nie wiemy, czy to można pozwać warkłewniami, no bo taką interakcję, no nie będę występować już tak jak w normalnych warkłewniach, ale z drugiej strony dla te warkłewnie, że mamy nadzieję, że to jakoś poprawi wark szkolnego kaszepskiego języka, bo dzięki temu, że tam jest nowe narzędzia do roboty. Większość z tych rzeczy, o jakich chcemy gadać, będą do pobrania. Lucyna rzekła, że to wszystko będzie chyba na skarbnicy kaszepści i gdzieś tam pewno na Facebooku zrzeszenie, na starnie kaszubi.pl, że te plansze ja ci pokazywam, mamy parę takich przykładowych prawie planszy komiksowych, webrysków, notatków, filmik wprowadzający do tego, jak robić jakieś notacje, jak robić grafici na tej kanwie. Proszę sobie nie nerwować, że to za chudkłe, że nie ma to wszystkiego wynotowane. To wszystko bardzo można sobie później stygać i łetmykać, zatrzymywać ze słowami widzę, robić notacje i tak dalej. No a my na potrzeby tej prezentacji, no nie mamy też tyle czasu, żeby parę razy powtarzać. Dobrze, jedziemy dalej. Na początku chciałam opowiedzieć o mojej przygodzie w takim warsztacie, który przeprowadziłam w jednej ze szkół. Warsztat nawiązywał do filmu i opowiadania, które napisałam w języku kaszubskim dla dzieci. Opowiadanie nazywa się Dziwny przygłada w pięknych juszkach. Można też obejrzeć film. Darek, jeżeli masz możliwość, to mógłbyś teraz wkleić link do tej strony, gdzie można ten film obejrzeć. To wszystko lincie do testarnej i do tego wszystkiego, tak jak Lucyna prawie pisze na czacie na skarbnica kaszubska.pl i kaszubi.pl, także po zakończeniem tego webinarium to wszystko. Okej, żeby nie rozpraszać uczestników. Dobrze. Może pokażę, to jest fragment, zaraz o tu, fragment, kadr z tego filmu. Robiąc film i pisząc to opowiadanie, wpadłam na taki pomysł, żeby właśnie narysować postacie, bohaterów i umieścić te rysunki w filmie i dodać właśnie takie komiksowe detale, jak dymki,
których umieszczone są wypowiedzi bohaterów. Następnie podczas warsztatu przygotowałam takie gotowe dymki z wypełnionym tekstem. Dzieciaki wycinały dymki i wklejały na kartki. Rysowały własne ilustracje. Ilustracje ja nie przygotowywałam, tylko po prostu chciałam, żeby dzieci po obejrzeniu filmu, oczywiście w trakcie pracy twórczej, w trakcie rysowania też pokazywałam wracałam do filmu, by dzieciaki szybko zapomniały, ale do tego też wydrukowałam dla każdego opowiadanie. Każde dziecko miało przy sobie tekst, do którego mógł zaglądać. I tutaj chcę pokazać efekt tej pracy uczniów. Jak widać, fajnie sobie poradzili. Udało się niektórym uczniom, a może wrócę, tutaj wychwycić jakieś emocje twarzy. Zazwyczaj to są portrety głównych bohaterów. Tutaj widać, że bohaterka jest zdziwiona albo może trochę zdenerwowana, zaskoczona. Dzieciaki świetnie potrafiły, może nie wszystkie osoby, ale część dziewczynek na przykład tutaj świetnie potrafiła narysować jakieś mimikę twarzy, oczy, brwi. Następnie tutaj, a to już jest bardziej taki schematyczny rysunek, nawiązujący właściwie do kadru, który Wam wcześniej pokazałam. A tutaj jest już prostszy rysunek, ale mimo wszystko chłopiec, który narysował bohaterkę, potrafił instynktownie zaznaczyć proste jakieś cechy, które nawiązują do zdziwienia, na przykład tutaj proste linie brwi, albo otworzone usta, które krzyczą. Także nie musiałam nikomu tłumaczyć, wyjaśniać, w jaki sposób rysować. Dzieciaki same już instynktownie potrafiły narysować. Być może są już obyte z taką ilustracją, obserwują różne gry komputerowe, które są teraz bardzo modne, gry, które nawiązują do właśnie rysunków popularnych w komiksach, takich jak manga czy anime. Bardzo popularne są takie gry teraz. To wszystko mu traci znaczenie, że chcemy Wam pokazać, że więcej wiary w najdzecy, że po pierwsze my się czasem boimy wyzwyskiwać takie rzeczy, jak kłemić, jak maleńci, bo sobie myślimy, najdzecy co z tym nie dadzą rady, to zadrandzi dla nich. Po prawdzie, jeżeli do dzieci jest coś ciekawego i w nich wierzy i думаją, jakie są możliwości, żeby sobie wykazać, to one po prawdzie są w stanie zrobić bardzo ciekawe rzeczy i są z tego bardzo buszne. To jest dla nich bardzo ważne, że one same zrobiły coś takiego, co nie tradycyjną, nie wiem, notatką szkołową, ale coś, co pewno mogą wziąć ze sobą, pochwalać się doma, memka, tatk, starkały bezżą i to też pewna zachęta dla nich później, żeby chodzić na kaszepści. Tak, dużą pomocą były już gotowe dymki i gotowy tekst. I bardzo ważne jest, ja nie mam doświadczenia pracy z uczniem, tak jak Wy, nauczyciele, więc nie wiedziałam, czy moi uczniowie, z którymi będę pracować, znają dobrze język kaszubski, czy słabiej, więc już przygotowałam im gotowce. Nie? Ich zadaniem było tylko rozrysować historię. Widać, że tutaj akurat na tym rysunku ktoś przepisał fragment tekstu z kartki, z opowiadania, które już przygotowałam. Jeżeli nie będziecie mnie słyszeć, to piszcie, dobrze? Bo ja czasami mówię cicho. O, tutaj właśnie jest kolejny rysunek, kolejna praca. Tutaj dziewczynka widać, że też nastawiła się na opis, nie? Dużo opisywała, mniej rysowała. Także w jakiś sposób udało mi się zainteresować dzieciaki, mimo że to już była godzina 6-7 godzina lekcyjna i jak dzieci zobaczyły kartki z tekstem i panią, która przyjeżdża na warsztaty, to jak warsztaty i my mamy czytać, ale jakoś udało się wejść,
udało mi się współpracować z tą grupą i udało się to zrobić. Otrzymały też ode mnie kartki, ołówki, więc klej, żeby wszystko było już przygotowane, nie? Żeby nie musiało się stresować, czegoś tam nie mają. To jest karta pracy, którą dla Was przygotowaliśmy. Tworząc ten rysunek, tą planszę, jedna strona komiksu nazywamy planszą i to jest plansza, którą możecie wykorzystać na lekcję języka kaszubskiego. I tworząc ten rysunek, wyobrażałam sobie, że bohaterowie, którzy się tutaj pojawiają, będą to bohaterzy, którzy zaprzyjaźnią się z uczniami. Wyobraziłam sobie, że można prowadzić lekcję języka kaszubskiego, rozpoczynając, może inaczej to powiem. Tak po prawdzie idzie to, że jeżeli możemy wyzyskać, to sama plansza w pera jakby momentach kaszepści edukacji, bo wiele razy jak думаю o tym ze szkolnym, a że może warto spróbować czegoś takiego jak Quemix, jak Malenci, to czujemy, ale to bardzo wiele roboty, na jedną uczbę nie warto tego wyzyskać. Tymczasem prawda jest taka, że nawet jedną i tą samą planszę można wyzyskać nawet kaperany z terazy obczas bo gdy są modeledzy żyją, na przykład to czy mamy mama, gdzie mamy jeden mem, to tak po prawdzie jeden łebryski, jeden łedimk i tam blusto zmieni komentarz i dzięki temu można modeledze rozumieją skomentować, co jest wydarzenie sportowe, polityczne, co są w szkole, co są w swoich zwierzątkach. Weźmy je to, co są tam wpisywy, a maleńkie je ima znane z tym takim kodem, który jest znany wszystkim. I tak samo myślimy, że można zrobić z takim plansza. Ma ta plansza, jaką tyłę widzę tateru przed sobą, gdzie też dostygniący, będzie można ją sobie wykorzystać. Ja bym przerechtował też... Czekaj Darku, ja tylko wejdę Ci w słowo, bo chciałam właśnie też, bo myślę, że niekoniecznie musimy odradzać nauczycielom tworzenia całej historii komiksowej, bo może mają grupę uczniów, którzy z chęcią się podejmą takiej pracy. Nie? Bo ja na przykład rysując tą pierwszą planszę myślałam o tym, żeby stworzyć taką historię jakąś. Historię, która zostanie przedstawiona w formie komiksu. Będzie to historia kilkustronicowa, dlatego tutaj dalej zobaczycie już puste takie, przepraszam, to później. Ale w każdym razie chciałam, żeby była to pierwsza strona początku jakiejś historii. Czyli mamy tutaj grupę dzieci, która siedzi w klasie podczas jakiejś lekcji. Jest to prosty rysunek, statyczny, za wiele się tutaj nie dzieje, czyli jest początek. Na początku warto przedstawić bohaterów. Tak sobie wyobraziłam, że zaczniemy historię od przedstawienia bohaterów. I mój pomysł był taki, że podzielimy klasę na 3 części. Jedna część tworzy osobowość tej dziewczynki, imię, emocje, uczucia, czy jest fajna, czy nikt jej nie lubi, czy jest wredna, czy jest miła. Tworzą po prostu osobowość tej bohaterki. Druga grupa tworzy osobowość tego chłopca, a trzecia właśnie tej dziewczynki. I taki był mój pierwszy zamysł, że będziemy tworzyć całą historię właśnie takiego komiksu. Ale później, rozmawiając z Darkiem, doszliśmy do wniosku, że to może być trochę trudne albo zbyt monotonne. Warsztat, który ja wcześniej wykonałam z uczniami podczas ten, który Wam pokazywałam wcześniej, on trwał 2 godziny lekcyjne i już dzieci były troszkę pod koniec znudzone. Już tam to właściwie wystarczyło, nie? Być może są uczniowie, którzy będą zainteresowani, którzy lubią tworzyć komiksy i będą chcieli dalej kontynuować, ale stwierdziliśmy z Darkiem, że fajnie, że ta plansza może się przydać do wielu lekcji o różnej tematyce, krótkich lekcji. Na przykład teraz już Darku oddaję Tobie głos.
Przyrachowuję prawie pera takich przykładów, jak szkolny kaszepskiego języka może wyzyskać taką prostą jedną planszę i tak jak gdym, ona może być, pojawić się pera razy podczas szkołowego roku. No pierwsze to, co Ola już gadała, to ja so prosty, żeby wyzyskać to do uczby słów zrzeszonych z poznawaniem są. Po kaszepsku mamy, jak wita, rozmaite formy i mamy te pera z nich wypisane. Jem Anna, witaj ta, moje miono je Piotr, a jest nazwa Lenka. I mamy jakby cztery rozmaite taci formy przywitani. Do tego mamy taci spodleczne pytania, ja ci łebcia służbów, tych pierwszych, czyli się uczymy jak co słysę rzeknąc, są wyzyskiwane, skądka te jest, skądka jest przyjechał, a skądka jest przyjechał, jem ryd, że mogę siedzieć w Kolcebie, jem z karty, Słypska, Kłyscyźny, Betowa i tak dalej. No i jak no, że to jedno z pierwszych uczbów, to też już zaległ, kogo tam pewno mamy w klasę, to można to zrobić w formie takiej tradycyjnej notacji, albo powtarzać 10 razy, jak dzieci zapamiętają, a można na przykład wydrukować te nadpisy i prosić, żeby dzieci powklejały i ułożyły to w jedną historię. I to są tak ułożone jakby za rygą, ale dzieciom to można rozsypać, żeby one same spróbowały dopasować i stworzyć z tego no taki dialog, nie, bo dialog to między dwoma, ale za tyle mamy trialog i ze między sobą gadają, a przyleżności zapamiętają te słowa i myślę, że no taką komiksową notatkę za wiele lepiej wyzrzała w ich zeszywku, czy w jakiejś tam teczce, w jakiej trzymią rozmaite swoje rzeczy sporączone z kaszepskim, jak zwykły gdzieś tam zapisany tekst. Że grafika może w tym pomóc, a z drugiej strony szkolny, bo też o tym mamy nagadać, jak tą do tej narracji, jak tworzyć tą narrację do oprawy graficznej. Oprawę mamy jakby przerechtowaną, możliwości są po próbce bardzo wielkie. No, drodzy do tego samego malenku, getci w szkole, gdzie poznawamy jakieś słówka zrzeszone z liczbą szkolną, jak zeszywk, jak uczbłewnik, tyle mamy jeszcze, nie wiem, wiśtę, letrę i tu mamy też jakby taką rozmowę przerechtowaną, gdzie też można sobie wyciąć te przerechtowane materiały, a może poprosić dzieci, żeby same ułożyły, to wszystko zaległe od tego, kogo my w tej klasie tam mamy i jak oni sobie z tym dywają. Rada to jest przerechtowana taką krótką kerbionkę o tym, że zasztutem ze dyktando i gdzie te dzieci, młodzi znają tak po próbce, gdy mi ze sobą, myślę, że gdy jest w 4. czy 5. klasę, spokojnie można taką uczbę przecłe łetać dialog. A to jest do starszych klasów o miłoce, to wiemy nie łed zysu, że dzieci chętno o tym gadają, to ci będą mi w wieku pewno i peranysce lat, mamy taką w hecie i wiemy jak to wezdrzy. I fajnie, żeby oni też rozmiele o takich swoich wseczecach po kaszepsku gadać, do tego mamy tyle zebrone prawie z fiszków, o jakich Anna Dunz gadała podczas kawowej pauzy. Zebrane i można dać ci zadanie, żeby taką historię z tego ułożyły. Jem rozlubiony w Marku, jestem zakochana w Marku, jem rozlubiony w Ance, to zanależno, kto tam pewno będzie to układał. To taci bylny knyp, to taci peśny dziewcia, taci prosty zdania, jak widzimy z jakich letko i ułożyć historia, zanka ja ci lży będę te słowa zapamiętać. No i później to, co najważniejsze dla każdego, kto czekał dobrego chłopa, białci czy mulka, jak belno gedy po kaszepsku. Podzietana w reje, czyli w reje postępne słowo poznawane, to jego zalecajci są śmieszne. Bycie krótko niego, czy krótko ni, to dla mnie prawdziwo lubkość. Lubkość, czyli przyjemność, albo i może mocni. Myślisz, że to jest miłota? Może to leno dreżba. I mający takich rozsyponych zdaniów można letko na spodnim jednego malenku ułożyć historię, jak myślałem, że dobrym spodnim do tego, żeby dzieciom pokazać ta kaszepską słowizna zrzeszona z tą miłotą, pogadać z nim, a zachęcać do tego, żeby coś łedce po kaszepsku powiedziały. I myślę, że do nich atrakcyjne graficznie. Teraz ja tylko chciałam wrócić do bohaterów. Myślę, że fajnie by było, gdyby właśnie już uczniowie wcześniej nadali imiona tym bohaterom. I już w ten sposób dzieci będą mieli swoich jakby takich
bohaterów, którzy będą się z nimi uczyć przez cały rok szkolny, nie? To taki mój pomysł właśnie, że można to w taki sposób wykorzystać. I jeszcze tu dodam, że te wszystkie teksty, które tu Darek czyta, one będą też dostępne do pobrania, nie? Całe wszystkie te ilustracje i teksty. Nie? To też... Zachęcamy do tego, żeby sobie te teksty też tam samemu układać, bo chcę pokazać, jak lekko można to zrobić w prostych zdaniach, no ale z drugiej strony, jeżeli ktoś chce, to wiedzieć, że też może sobie wykorzystać to, co tyle badle. Też fajnie z tych fiszek, używać fiszki, nie? Bo tutaj właśnie pomysł, jaki my stworzyliśmy, to właściwie też na bazie fiszek. Tam są takie proste, przykładowe zdania. Tu tak poprowadzę, mamy wszystkie słowa z fiszków zebrane. Znaczy, poznawamy słowizna zrzeszone z heczą, nie? Mamy jakieś tu kuchniu, izba, kąpnica, sklep, dwiże, łekna, stółci, zdrzadło. No i parę takich pewno słów, jakie w jedno sobie przydadzą do dialogów, do tworzenia dialogów, jak jo, ni, są snyży, są styry, tak dalej. Można w takich prostych zdania wyzweskać i to nie, że to jest cała uczba, ale to myślę bardzo dobry wstęp do uczby, czyli zecy mają sobie wymyślone, że ich prowadnika ma przez kaszepści język, są na przykład Mark, Anna i nie wiem, Krystyna, Krysia i to prawie ty bohaterowie zysto zgadają i wiedzą, że na początku co ja ci tam uczbę, oni układają taką rozmowę, taką kierbionkę. Myślę, że dzięki temu lżej ma bardzo też zapamiętać, jeżeli mają swoich lubłetnych bohaterów, lubłetnych herojów, to później mogą z tego korzystać i to pomogą pewno w tym, żeby chcemy co zrobić. Chcemy jeść, to postępny bedenk. Myślę, że też w każdym uczbowniku widzę, że mamy też taką uczbę zrzeszoną z jedzeniem. Chcemy jeść, to pewno niebezpieczny temat o 4:12, bo każdy chce jeść, ale no możemy zrobić jakby to też dwoma drogami. Wypisać plus same słowa, tak jak my tatuję u góry, pełni, wieczerza, frysztyk, myltek, czyli posiłek, bulwę, mięso, pulci, rebę, jagłedę, kreści, wiśnie, lody, kuch, malenę i tam pewno wiele wice wypisać i prosić zecy, żeby plus wyzweskały te słowa i same ułożyły taką powiastkę. Myślę, że we wiele klasach to jest spokojno do zrobienia, a jeżeli nie, no to mamy tu tradycyjne pera zdaniów, jakie można wykorzystać i prosto gdzieś tam wkleić czy przepisać, co będziemy jedne napełni. Juby chcę albo chcała nudle, ani bulwę. To mięso nie jest dobre. Chcemy lepiej zrobić saletka. Reno je jadła kucha i nic nie chce. A może dumujesz maslunci? Ten ZUS ma za wiele kaloriów. To nie jest zdrowe jedzenie. Zdrowo i leno łeda. I tak dalej, i tak dalej. I można też, myślę, taci zdania dopisać jeszcze prawa, znajta swoich uczniów, też wieta, co do nich będzie atrakcyjne, śmieszne, o czym będą chcieli gadać i można to zrobić po swojemu pewno wiele lepiej. To są plus przykłady, jak można to stacić zrobić. I tu na przykład taci uczby o farwach, to pewno i będzie dla jakichś tam, nie wiem, młodszych klas. Jest kupiła zielony klit. Taka farwa do cenie pasuje, lepsza by była różowa. Jeżeli śmieta w pamięci, jak wyzrzały te maleńci tam, no to tak poprawdze można tu za rygą to wstawiać do tego komiksu, gdzie te dzece jedno za drugą tak gadają i wymieniają sobie informacje małe tym, co mają sobie kupione, a przyleżności płyznywają płyzwy farwów po kaszepsku. Moja lubłetna farwa to bruno, a mnie są widzę młodry. Przybociły mnie o jezorach i młeży. I tak dalej, a już sobie kupiali lewy bukse, tacich nikt nime. I można wezweskać rozmaite rzeczy i stać go zrobić, ale je wiedzieć, że to jest plus jedna plansza, to nie idzie o to, żeby plus to stać go robić, bo można, tak jak Ola rzekła, zrobić z tego cały kłemić. Na przykład rys na miesiąc stworzy z taką plansza i zrobić desant takich planszów cały rok i mieć dzięki temu później co będzie brzada cały uczbów, co dziecko może halać do domu i wzyć do domu razem ze świadectwa skończenia jakiejś klasy i pokazać, co na kaszepści myśmy robili między ma co staciłe i jesteśmy poznali taką i taką słowiznę, a jeszcze tu mamy historia tego, co się dzieje w naszej klasie. Tutaj właśnie, tak jak Darek mówi, można wypełniać, tworzyć dalsze historie. Tutaj już rozrysowałam przykładowe dymki, gdzie można umieścić, żeby uczniowie już wiedzieli,
jak rozplanować całą kompozycję. No to idziemy dalej, zobaczymy, o tutaj są dymki i chmurki, to są wzorniki, w jaki sposób można tworzyć chmurkę czy dymek. Och, tu jest chmurka, a tu dymek. Albo można po prostu, nauczyciel może już wcześniej przygotować sobie, wydrukować taką planszę, tak jak zrobiłam ja podczas warsztatów. Albo odręcznie sobie napisać konkretne zdania, słowa, albo w Wordzie spróbować, nie wiem jak to się robi w Wordzie, nie pracuję w tym programie, i wydrukować i pokserować i dać dzieciom do wycięcia. A tutaj są emocje, różne miny, główki i tak jak ten rysunek powstał, jak widzimy, ta dziewczynka jest i ta postać, właściwie tutaj się zmieniają się jedynie usta. Tutaj są bardziej uśmiechnięte, a tutaj są otwarte. I tak samo jest z tym chłopcem i z tą dziewczynką. Wszystko jest to samo, cały schemat powtarza się tych postaci. I tutaj właśnie chciałam pokazać, jak można tworzyć takie główki, miny. Mamy podstawową główkę chłopca z zwykłymi czarnymi włosami, twarz owalna, uszy oczywiście odstające, oczy w formie kropki i reszta to są tylko kreski, brwi, malutki nosek, usta. I dalej możemy na bazie tej samej główki możemy tworzyć zupełnie inne miny, inny wyraz twarzy. Przestraszony, uśmiechnięty, zdenerwowany. Tutaj tak samo jest z tą dziewczynką, nie? Albo na bazie tej samej głowy dodałam stworzyłam zupełnie inną fryzurę. Ta dziewczynka tu też jest uśmiechnięta. Tutaj zmieniłam jedynie układ brwi i ust i już jest zdenerwowana. Więc właściwie to jest taki wzornik dla nauczycieli albo dla uczniów, taka podpowiedź, żeby się nie przestraszać, żeby nie bać się rysowania, bo są dzieci, którym łatwiej wychodzi tworzenie i rysowanie, a są dzieci, które nie lubią, się stresują, a takie właśnie wzorniki są też bardzo popularne u dzieci. Można w wielu miejscach sobie znaleźć takie gry, zabawy, gdzie tworzy się postać, gdzie są już po prostu pokazane, jak tworzyć usta, nos, oczy. Myślę, że wiele z Was to zaskakuje, że te dzece znają to wiele lepiej jak Wy. One znają to z wiele komputerowych igrów, tak. RPG na przykład ze swoje postacie, software'y poprowadzę Wedzera i czasem ledze sedzą popera Gwedzen, żeby ustawić, żeby mieć tak łeczy, tak brwi zrobione, gamba, plus mamy taką sylwetkę, wiecie, co zmieniwe. No my mamy dziewczętka same doma, to one tam próbują, wiecie, tam, nie wiem, Gacha Live, czy jak jak ja to rysowałam, to przyszła do mnie Gritka i Memko, ty robisz Gacha Live, bo tak właśnie, tak powstają, takie są gry. Teraz wśród naszych dziewczynek na przykład, one bardzo lubią grać w Gacha Live i to właśnie, to polega na tym, że dzieci tworzą postać po prostu. Tutaj są emocje, tutaj właśnie jest plansza, w której będziemy tworzyć emocje. To już Darek, to był twój dział. No, to też jakby jeden z przykładów tego, że możemy zrobić taką uczbę, gdzie będziemy dzieci uczyć takich słówek zrzeszonych prawie z emocjami, ze znanką, czyli z cechami ludzi, to mam parę takich przykładowych wypisane, jak dzerści, czyli odważny, zieczny, życzliwy, tak, wesoły, dreczny, przyjacielski, buczny, pyszny, dumny, soromajka, bo nieśmiały, nerwys, nie wymaga tłumaczenia, błejący, czyli zmuszony. I to też takie jakby wprowadzenie do historii może być, że tu mamy w pierwszym tyblunce, prosić, żeby dzieci zapisały je mam strach i proszę wypisać, czego mam strach, czego dzieci mogą sobie jeść. W drugiej blunce, a jest ta błeja i wypisujemy jeszcze coś tam, a trzeci to zrobimy jak notaci wprowadzeni do tego, co jeszcze chcemy z wama zrobić. I tak przejść od komiksów, od planszów komiksowych, tak poprowadzania, a nie komiksów, do
wizualnych notków, do wizualnych notatków. Przejdziemy z pomocą takiego filmu, ja ci na starnie Farny Świat, Lucyna grała o rozmaitych stronach, ja ci można wyzyskać podczas służbów. My też mamy na najstarnie farnyświat.pl 20 pera filmów, takich krótszych filmów dla dzieci. Filmy są po kaszepsku, z kaszepścima nadpisama na dole, z rozmaitymi lektorami. I też, co myślę wyrtne i co można wyzyskać, to, że te filmy są z każdego powiatu na Kaszebach. Każdy powiat na Kaszebach mu będą mi swoje 2 filmy. Jesteśmy wybrali ze Słupska, ale no i wiedzę, są filmy z Karteściego powiatu, z Bytowskiego mamy na przykład chyba Zumk i Questów w Bojareszkach. No z każdego powiatu są jacyś wybrane. I chcemy pokazać, jak można nauczyć dzieci, żeby też graficzno rozumiały opowiedzieć o tym, co widziały. Tu na przykład ze filmu, ale to można zrobić na przykład z kaszepści legendy, krótkiego tekstu, dialogu. Wszystko można opisać graficzno, żeby nie robić po prostu takich sztywnych, tradycyjnych notatków, ale pokazać, że te znaki wizualne w pracy szkolnej, jak mówię w temacie konferencji, wyrt po drodze wyzyskiwać. Jak to spóźna rozumie malować, to spokojno sobie z tym rada. Rysunek, przepraszam cię, tak wtrącę, Darek. Ten rysunek wykonałam pisakami, cienkopisami. Może zdjęcie jest takie niewyraźne, ale taką notatkę też wam dołączymy, tą właśnie notatkę, jakimiś markerami, których jest bardzo dużo na rynku, można gdzieś sobie przeszukać różne sklepy internetowe dla artystów, plastyków i wejść na jakieś zakładki, gdzie są markery. I tam jest naprawdę bardzo dużo fajnych, które są proponowane szczególnie dla twórców, dla komiksiarzy, twórców komiksów, którzy tworzą jakieś mangi. Ale dzieci mogą to też robić po prostu krytkama, bo idzie przede wszystkim o to, żeby one same też mogły to zrobić i zrobić sobie atrakcyjną notatkę. Jeżeli nie, no to może to zrobić, przerychtować i nie wiem, skserować czy rozdać. To pewno też dla nich będzie, tak jak jeden, bardziej atrakcyjno wyzrzało w zeszywku taką notkę, jak tradycyjnie zapisano. Proszę teraz łepeć na cerplewoty, pustimy ten prawie film, do jakiego ta notka powstała, później Ola jakby mówi, jak taką notkę robię. Film o 2,5 minuty, także mam nadzieję, że jakoś Niemcesowa ma baru przykrzyło. Proszę, żeby były bezrzec i posłuchać. Dobra, to ruszamy. Deche w muzeum. Wy widziała kiedy zdecha? Myślicie, że one istnieją? A może leno so przedstawimy, że są sławuny ze za gardiną, pod łóżka albo w szafie? Płewi tatej, ni, dechów nie ma, one gwes nie istnieją. A ja wam chcę zdradzać jedną krajamnotę. Więcej je możemy spłytkać. Wciek mnie nie wierzy ta, to posłuchaj ta. Jednego dnia i odwiedzała z moją memką muzeum we Strzydniku Płamoży w Słupsku. Szła do białego spikrza. Je to ciekawy budynek. Weź na styri, ale bene je bardzo nowoczesny. My chciały obejrzeć obrazę namalowany przez Stanisława Ignaca Witkiewicza. To był belny artysta. Musimy poznać jego dokazy. Powtarzała wcyk memka, która jest lubłotniczką kunsztu. Kiedy weszły do pierwszej zale, gdzie na metalowych scankach wisało wiele obrazów. Same portrety. Wszedł Stanisław Witkiewicz, zwany Witkacym, zrobił pastelama. To je pigmentama, jakie szlachują za krytkama. Te dokazy są bardzo farbni, dynamiczni. Wezdrał jakby utwórca zachowywał je pospiewno. W jednej ręce trzymał gyszc krytków, a drugą tłożył chudszy farbny lenie. Musi ta wiedzieć, że był on wielkim artystą. Pisał płewiesce, dramaty, ale też malował obrazy i próbował innych irtów kunsztu, na przemiar fotografii. Moja memka wcik podziwiała obrazy i stanęła koło jednego portretu. Był na nim knyp, przed jakim leżał talerz z brzadał. Zwył sa Jerzy Kłemorewszczy i miał 11 lat. Ja w moich latach je pomyślała i byczna musa przezyryła. I aż w tym, jakby wirdziły kręgłe łycze, zaczęły saureszać. I chutko odskłekła. To leno moja wyobraźni, i rzekła dose. Ale knyp zaczął robić spiesznej munie i to nie była nie żadnej fantazji. I sa wyrzasła i uciekła do innej zale. Tam nie było obrazów Witka Cigłe. Jem sa poczęła bezpieczno.
bo pomyślała, że to ten artysta muszą mieć zaczarzony swojej dokazy i dlatego straszał turystów. Kolekcja, jaką jej później podziwiała z moją mamką, też była ciekawa. Ja mu obzierała kraj maleńczy, zwierzęta, architektura, ale na wszelajaczy przytrywk i nie podchodziła jej do portretów. Dobra, wracamy. Jeżeli tam dzień wam ma głos po drodze, Ola ma wstawiony link, można sobie to spokojno gdzieś tam bez słuchajcie, tak jak jeden na tej starnie mamy też bardzo wiele innych filmików, jakie można wyskać podczas służby, ale nie plus do tego, bo taci te notci wizualne można po prawdzie wyskać do opisani wnet wszystkiego, co robimy z uczniami podczas służby. Tutaj właśnie taką notatkę wizualną można tworzyć w bardzo prosty sposób. Jak sama nazwa mówi, to jest notatka, czyli rysunek nie musi być wysokiej jakości artystycznej. Jest to po prostu notatka, która ma przedstawić na jednej stronie, na jednej kartce wszystko to, co chcemy powiedzieć. Na przykład w skondensowanej formie całą lekcję na przykład, albo konferencję. Taką całą konferencję albo jeden wykład można przedstawić w jednej notatce wizualnej, na której przedstawiamy to, co jest najważniejsze, to nasz cel, to, co chcemy przekazać. Tutaj na przykład, jeżeli chcemy nauczyć dzieci jakichś słówek konkretnych, na przykład kolorów czy nazwy zwierząt, to prowadzimy lekcję, czy tworzymy notatkę w taki sposób, żeby te słówka się powtarzały. Na przykład u mnie się często powtarza puertret w wielu miejscach. O, tutaj już weszłam na zupełnie inną stronę. No i taką notatkę też dołączymy do materiałów, a tutaj chciałam zachęcić Was do oglądania i obserwowania innych już twórców, artystów, którzy robiąc takie notatki zarabiają. Są właściwie, ich pracą jest tworzenie notatek wizualnych i tutaj właśnie polecam Pixels Factory Natalię Bednarek, która tworzy takie notatki dla Oli Budzyńskiej, pani swojego czasu. One są bardzo popularne. To są właśnie opis, czy rozrysowała jeden webinar tutaj na przykład na tej notatce, a tutaj właśnie jest też strona Visual Coach, chyba nawet Wam teraz jeszcze tutaj wkleję, tutaj pokazuję tę stronę jako inspirację, jako obejrzenie, zachętę do obejrzenia, do podglądania, jak to robią inni, bo można naprawdę świetne pomysły wyciągnąć od takich już twórców, mistrzów takich notatek. I to jest też właśnie taka zachęta do takiej pracy właśnie z uczniem. Takie notatki, jeszcze dodam, są tworzone też na żywo. Ci twórcy notatek wizualnych, oni uczestniczą na wykładach czy w konferencjach jakichś biznesowych i podczas tej danej konferencji na żywo rysują, słuchają i rysują, rozrysowują, robią po prostu notatkę. A my chcemy słuchać do tego, żeby spróbować czegoś takiego też w szkole, tak jak jeszcze raz powtórzę tytuł na konferencji znaki wizualne w pracy szkolnej, to po prostu nic strasznego, każdy może to takiego próbować i robić. Z drugiej strony mamy też święta, ja to wiem po sobie, bo je nijak nie rozumiem cychływać, idzie mnie to głębiej jak mojej córce, co mu 10 lat. I dla te, czy je coś brakuje zrobić, to robię to wszystko w komputerze i też mamy takie specjalne programy i o jednym z nich byśmy chcieli wam rzeknąć. Ja ci też można bardzo lekko wyskać podczas roboty w szkole. Chcemy pokazać, to będzie w krótszym filmiku, jesteśmy chcieli to powiedzieć na żywo, ale do tego byśmy musieli to pokazać, jak dzieje ta starna, a was Tomasz na YouTube strzegł, że to może coś nama później wycąć i tak dalej. Dlatego mamy to nagrane w formie filmu wczoraj krótszego. Za instrukcja krok po kroku, jak zrobić taką
jedną z najprostszych notków do uczby o zwierzętach. Mamy szkolną, jako kiedy że chcemy poznać pozwy zwierzętów i później mamy prosty, maleńci symbole zwierzętów i podpisane. Też myślę, co dzieci będą webzerały, to można bardzo lekko wydrukować w formacie A4, także no, polecam też, żeby z tego korzystać. No, prawie ten film, później już wrócimy do jakiego zamówienia. A to, co ja mówię na początku, proszę się nie nerwować, jeżeli ktoś nie jest w stanie wszystkiego teraz zapamiętać, co to jest za wiele i tak dalej, to wszystko będzie też ten link będzie dołączony, Lucyna to dołączy później do materiałów po konferencji, będzie można sobie pomału to puściwać, zatrzymać, gdzie chcemy sobie sprawdzić, czy to na ich łedze i na spokojno później to zrobić w hecie, a teraz po prostu taki doradnik, żeby mieć straciły głowy pojęcie, jak to może chodzić. Jesteśmy już w panelu głównym Canvy. Tutaj widzimy stronę www.canva.com i nas interesuje dokument A4. Akurat tutaj widzimy, że wśród tych projektów jest też dokument A4. Jeżeli nie znajdziemy, nie pojawi nam się tutaj taka opcja wyszukiwania dokumentów A4, to można sobie zawsze wpisać w wyszukiwarce dokument A4, prezentacja, wszystko, czego szukamy, zawsze możemy sobie tutaj wyszukać. A teraz wejdźmy na dokument A4 i otwiera nam się tutaj teraz taki stół montażowy, którym będziemy pracować. Widzimy, jest tutaj pusta biała kartka i musimy ją jakoś wypełnić. I mamy tutaj bardzo dużo różnych ciekawych motywów, gotowych szablonów, które no, można sobie wybrać. Ale my możemy stworzyć naszą kartkę, ozdobić ją tak jak chcemy, od początku, bez żadnego szablonu. I zaczynamy wybierając tło. Tutaj widzimy, jest napisane tło. Otwieramy i pojawia nam się mnóstwo różnych kolorów tła. Tutaj można sobie wybrać jednolity kolor, gdzieś właśnie z jakimiś wzorkami, z jakimś deseniem, gradientem, czyli jakimś takim fakturą. O, to jest jakaś faktura. Jak na to klikniemy 2 razy, o, to nam się pojawia tutaj, w tym miejscu. Możemy wybrać chmurki. Jeszcze raz sobie kliknę. Czasami właśnie wystarczy kliknąć raz. O, 2 razy. Ja muszę 2 razy. No i albo piasek. Taki piaseczek. Czyli taka faktura. I mamy tło gotowe. Mamy tło. I teraz wybierzmy sobie jakiś ciekawy element. Tutaj mamy elementy, które wypełnią nam właśnie tą kartkę. Szukamy sobie różne elementy. Mamy tutaj wykresy, gradienty, linie, liście, jakieś tutaj znaki zodiaku, mnóstwo różnych fajnych elementów. Awatar dwukolorowy. I możemy sobie wybrać jakąś postać. To będzie nasz szkolny, nasz nauczyciel. Wybierzmy sobie na przykład tą panią. Mamy tutaj panią. I pani już się pojawiła na naszej kartce. Tak, pani właśnie uśmiechnięta. Możemy sobie nawet, ja kliknęłam, ale można sobie też przeciągnąć. Tą panią możemy sobie rozciągnąć. Klikamy. Zawsze lewym przyciskiem myszy klikamy. Jeżeli chcemy, nic nie chcemy z nią robić, to wystarczy, że klikniemy sobie tutaj z boku. Ale klikamy na nią, możemy sobie ją tutaj, najeżdżamy tutaj właśnie na narożnik i przeciągamy ją.
do góry, na dół, rozciągamy, zwiększamy, zmniejszamy i może być trochę taka mniejsza. Możemy ją nawet, tutaj jest takie kółko ze strzałkami, możemy ją sobie nawet tak trochę przechylić, klikając na to kółko. O, pani uśmiechnięta sobie właśnie jest już na naszej kartce. Klikamy na elementy i poszukamy sobie takiego dymka, taki dymek, który będzie służył właśnie do opisów. Otwieramy wszystko, wyświetl wszystko. Znaleźliśmy się w kształtach. Mamy właśnie dymki. Tu mamy jakiś dymek, tutaj jest taki dymek i ten dymek mi się bardzo podoba. O, gdzieś mi uciekł. O, bardzo mi się podoba. Klikam na niego. Pojawił się. Przesunę. Znowu tutaj właśnie, widzicie, klikam i powiększam, zmniejszam. I mogę też zmienić kolor. Zobaczcie, jak tutaj kliknęłam z boku, to tutaj się wszystko, nic tutaj nie mamy tutaj żadnego elementu, ale jak kliknę na ten dymek, to pojawia się kolor, na przykład jakaś cecha tego dymku, czyli kolor. I możemy sobie ten kolor zmienić, na przykład na biały. Taki dymek, w którym właśnie napiszemy teraz jakiś tekst. Wybieramy sobie tekst. Tutaj już są gotowe szablony tekstów, ale najlepiej korzystać właśnie tutaj z takich podstawowych. Czcionka duża, odpowiednia do nagłówku. Tutaj jest podtytuł, a tutaj jest taki zwykły tekst i my sobie możemy to wybrać. O, klikamy sobie tak, staramy się kliknąć, żeby trafić właśnie na tekst i go sobie możemy zaznaczyć, skasować. Zwierzątów. O, jest trochę malutki, więc możemy go sobie powiększyć. Tutaj jest wielkość czcionki i możemy sobie tą czcionkę powiększać. Albo możemy ją powiększyć w taki sposób, rozciągając, zwężając i rozciągając. Zwierzęta. Wracamy na elementy. Jeszcze raz. I wśród właśnie tych wszystkich grafik szukamy zwierzęta. Ręcznie rysowane zwierzęta. Wyświetl wszystko. I wybieramy sobie pieska. Oczywiście klikamy w narożniku. Łapiemy tak narożnik i zmniejszamy. I szukamy też królika. Trochę przesuniemy. Możemy jeszcze zmniejszyć. Pamiętamy, że to jest kartka A4, więc tak naprawdę to właśnie to jest połowa strony A4 i tutaj jest. Musimy też zrobić miejsce na tekst jeszcze. Możemy sobie zmienić po prostu kolor. Spróbujmy zmienić tło na jakiś kolor. Na przykład niech będzie to kolor taki szary. Trochę jest smutny. Tutaj możemy sobie zjechać niżej. Oj, ten zielony. Niech będzie kolor. Tylko chciałabym bardzo, żebyście zwrócili uwagę na to, że jak najeżdżam na te zwierzątka, na te rysunki myszką, to pojawia nam się informacja, że to jest darmowe. I to jest bardzo ważne, dlatego, że są też ilustracje, za które trzeba płacić. Gdzieś jest dolar albo $2. To zależy właśnie od ilustracji, ale te akurat wszystkie są darmowe. Teraz wracamy do tekstu. Wybieramy sobie właśnie taki tutaj tekstik. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której musicie wiedzieć, jeżeli Wam się nie uda coś, o na przykład brzydko to wygląda, ta ramka z tekstem i ta obok siebie, i jeżeli
chcemy się tego pozbyć, to wystarczy tutaj na przykład nacisnąć taki, tutaj wystarczy nacisnąć tą strzałkę, która oznacza cofanie się, czyli cofamy to działanie. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli coś nam się nie uda, to zawsze bez problemu możemy cofać, nie? Możemy do tego wrócić albo wyczyścić to, co nam się po prostu tutaj pojawiło niechcące. Trus. Kalinka. Gotowe. Można sobie jeszcze tu przesunąć. Pojawia się tutaj, jak przesuwam, widzicie, to czerwona taka linia, taki czerwony prostokąt, to jest margines. Już automatycznie się ten margines pojawia, więc ten trus trochę wychodzi poza margines, więc możemy go sobie tu gdzieś położyć, podnieść do góry obok tego pani, żeby ten margines jednak przypilnować, żeby on jednak był zachowany. Drukujemy, czy zapiszemy sobie na komputerze, to warto poprawić, jak coś tutaj się wkradnie, jakiś chochlik. To sobie możemy przesunąć jeszcze tą rybkę. A, w sumie była dobrze ułożona. Dobra, i kończymy. Cały projekt jest już gotowy. Żeby go zapisać na komputerze, musimy nacisnąć tutaj strzałkę, kliknąć na tą strzałkę. Pobierz. Pobieramy to w formacie PDF. Zapisujemy sobie na twardym dysku. Zapisz plik. To się tutaj zapisuje. O, możemy sobie tu wyłączyć. To nas nie interesuje i tutaj się nam zapisał plik. O, zapisuje się. Akurat tutaj widać wszystko. Jest gotowe. Otwórzmy i mamy gotową grafikę na lekcję o zwierzątkach. Moment świąta, że to było tak tłumaczenie, może czasem aż za bardzo dokładnie. Nie słychać Cię, Darku. Włączyłeś głośnik? Tak. Nie słychać mnie? Halo, halo? Słychać, to ja nie słyszę wtedy. No, mamy świąta, że to było tak może dla niejednych jaż za dokładno, jaż za prosto, ale też jest chcele, żeby dla tych osobliwie szkolnych, co mają pierwszy kontakt z takimi programami, żeby to wszystko było dokładnie wydolmaczone. No jeżeli ktoś to uznaje, no trudno, dobrze, ale też mamy świąta, że nie wszyscy z tego korzystają i z takich programów, a jak widzę, no tak po prawdzie można to zrobić bardzo chutko. Ola taci notaci to robi tam w 2 minuty, mnie to zajmuje pewna wice czasu. No, myślę, że jak to z sprawy do stonie, no fajnie są te rozmaite maleńczy, ja ci można darmo wstygać, tam te pytania co powtarzało, czy to w darmowej wersji, to są w darmowe, tylko musimy zrzec na to, żeby przy tych malenkach ja ci stygamy po prawdzie był taki nadpis, że to darmowa wersja. Ja jeszcze, Darku, ci powiem, to jest bardzo ważne, dołączyłam też PDF-a z takim poradnikiem, jak się rejestrować na tą kanwę, bo bardzo fajne są oferty dla nauczycieli, bo jak się rejestrujesz, to musisz też wybrać, kim chcesz, do czego ci jest potrzebna ta kanwa, nie? Czy jesteś blogerem, czy jesteś jakimś, nie wiem, prowadzisz firmę, czy jesteś nauczycielem, albo uczniem. I wybierając opcję nauczyciel, od razu pojawia się cała masa pomysłów, szablonów, na przykład na plan lekcji, na prezentację, na kalendarz, bo można kalendarze tworzyć dla dzieciaków, no masę różnych fajnych rzeczy, więc warto do tego zaglądać i testować. Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie, to można wrócić następnym razem za kilka dni i spróbować drugi raz. Ja też na początku, jak zaczynałam pracować w tej kanwie, to wiele rzeczy mi się nie udawało i dużo czasu przeznaczyłam na naukę, bo właściwie to z tego się trzeba nauczyć, nie? Można próbować robić proste, takie właśnie kartki, jak teraz zrobiłam, albo bardziej rozwinięte. Widzę, że wielu nauczycieli już ucieka, bo dzisiaj widocznie mają bardzo pracowity dzień wykładowy, więc myślę, że będziemy kończyć, Darku.
Pytanie od was, Тимирцина. Фотели геймингу в ostatnio мы купили Bopunk, mój fotel. Gromleno w Heroes 3 czas, ale mało kiedy mam na to czas, także tam mam 40 rankingowych punktów nad zesją, także wszystko przede mną, może na emeryturze. Bóg zapłać za to, że jest tabela znana. No mam nadzieję, że to się jakoś wam przyda, te wszystkie rzeczy. Ja jestem prezentowana będą też do wyzwyskani później. Mam nadzieję, że naprawdę nie mam ze strachu przed tym, żeby te wizualne sprawy wyzyskiwać podczas służbów. Myślę, że to dzieci będą wam za to wdzięczne, a my wiemy też, że szkolnik szybkiego języka musi robić wszystko, żeby te dzieci zatrzymać na uczbach, bo to uczby jest dobre uele. Także mam nadzieję, że to są przyda i dzięki temu te już będą bardziej atrakcyjne dla organizatorom. Też widziałam jakieś pytania, Darku. Olga pytała się, w jakim programie rysowałam te rysunki wcześniejsze. Ja pracuję w Adobe, czy Adobe, nie wiem, kto tam się czyta, zresztą mówię Adobe Illustrator. Właśnie używam programów Adobe ale to jest w ogóle temat bardzo szerszy. Bardzo chętnie bym zaprezentowała więcej, ale nie mamy już tyle czasu, więc myślę, że może kiedyś będzie okazja, żeby podczas jakichś innych warsztatów zaprezentować bardziej od strony takiej technologicznej, jak w bardzo prosty sposób wykorzystać technologię do nauki języka kaszubskiego. Lucyna sobie stresuje pomału, ładujemy głosy. Nie. Proszę bardzo. Bardzo dziękuję Oli i Darkowi za tak ciekawe warsztaty. Myślę, że szkolni kasiepścigo języka dzisiaj mają bardzo dużo materiałów, które wykorzystają albo mogą wykorzystać na lekcjach kaszubskiego. Panie profesorze, kilka słów podsumowujących. Zapraszam. Pana profesora nie słychać? Już jest dobrze. Dobrze. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w naszym spotkaniu dzisiaj zdalnym. Dziękuję słuchaczom, że byliście tak dzielni i dziękuję prelegentom, że także stanęliście na wysokości zadania. Proszę Państwa, to jest tak, że dzisiaj wszyscy chyba czujemy, że weszliśmy na jakiś high level, wyższy stopień naszych umiejętności internetowych, ale bardziej serio traktując, no cóż, właśnie taka jest rzeczywistość, że powinniśmy także śmiało stawać w zapasy może i czasami z tą rzeczywistością. Myślę, że dzisiaj w sytuacji pandemii to nie przestajemy być kaszubistami, nie przestajemy być nauczycielami, no i próbujemy także w tej formie zaistnieć zdalnej. Natomiast także jesteśmy nauczycielami, także jesteśmy odpowiedzialnymi kaszubistami, jeżeli bierzemy się za rzeczywistość właśnie obrazu, ilustracji, komiksu. Widzieliśmy tutaj pewien przekrój takiego myślenia trochę historycznego, w sensie opowiadania, tak jak Adela to zrobiła, o wielkich tego świata, czyli o Mokwie, o Stryjcu, o Campie. Chciałem pokazać króciutko to, co już możemy kupić w księgarniach, czy gdzieś w internecie, czyli komiksy kaszubskie, które są, którymi możemy się fascynować, ale szczególnie dziękuję małżeństwu Majkowskich za to właśnie, że mogliśmy też popatrzeć i zarazić się taką pozytywną ideą tworzenia podstaw do tego, co będzie później może i większą historią komiksową. Ale absolutnie nie chcę, żebyśmy myśleli, że to jest też taka głęboka studnia, w której się utopimy. Nie, to jest tak, że te podstawy, które dzisiaj niektórzy z nas może i pierwszy raz, niektórzy już może i częściej coś takiego robili, ale to wszyscy wiemy, najpierw się robi jeden ruch, potem się zaczyna lekkie pływanie, a potem już wspaniała zabawa. I to jest właśnie tak chyba z naszą dzisiejszą rzeczywistością zdalną i tą obrazową. Możemy
wyciągnąć z naszych warsztatów pewne podstawy i sami w zaciszu, czy biblioteki, własnej biblioteki, czy potem już właśnie z naszymi uczniami, z naszymi przyjaciółmi, z którymi spotykamy się w szkole, tworzyć wspaniałą, aktualną, atrakcyjną i przyszłościową kaszewiznę. Dziękuję bardzo, panie profesorze. Szanowni Państwo, dziękuję Państwu za obecność. Było nas w pewnych momentach 75 osób, 75 uczestników oprócz nas prowadzących, więc bardzo Państwu dziękujemy, że zechcieliście być z nami. Dziękuję również Pomorskiej Sieci Centrów Organizacji Pozarządowych za udostępnienie dzisiejszego łącza. Panu Tomaszowi Kellerowi po raz kolejny dziękuję za to, że był takim dobrym duchem, tak jest dzisiaj naszym. Wspierał nas technicznie i nie tylko. Czasami jakiś SMS-ik z buźką uśmiechniętą dostałam również, że jest ok. Szanowni Państwo, jeszcze ktoś zadaje pytanie, czy jest szansa na zaświadczenia? Tak. Poproszę o maila na edukacja@kaszubi.pl z imieniem i z nazwiskiem. Ja takie zaświadczenia Państwu przygotuję. Jeszcze zapraszam Państwa, to co wspominałam na samym początku, dzisiaj o 17, właściwie za minut 8, promocja zdalna historii Kaszubów. Dr Tomasz Rębalski rozmawia z profesorem Cezarym Obrach-Prądzyńskim. Zapraszam, można oglądać, może przygotować kolejne pytania, może będzie potrzeba zrobić kolejne spotkanie promocyjne. Zapraszam do obejrzenia. Link wrzucam Państwu po raz kolejny. Wrzuciłam na samym początku, pomyliłam się, ale kolejny raz wrzucam link do tejże prezentacji, tego spotkania, a nasza dzisiejsza konferencja również została zapisana. Udostępnimy Państwu ją w poniedziałek 25 maja na stronach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, na kaszubi.pl i na Skarbnicy Kaszubskiej. Uzupełnię, Darku i Olu, o Waszą stronę, przepraszam najmocniej, przygotowując się, gdzieś mi umknęła Wasz Farwny Świat. Dorzucę Państwu również informacje o tej stronie, o bardzo ciekawych propozycjach Państwa majkowskich na lekcję kaszubskiego. Dołączę do tej, będzie zapis wideo, ale również tak, co wspominał pan profesor i Ola i Darek, załączymy prezentacje, załączymy karty pracy przygotowane przez Olę i Darka. To wszystko w poniedziałek na stronach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Szanowni Państwo, panie profesorze, pani profesor Olu, Darku, Aniu, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Tworzyliśmy pewnego rodzaju historię. Po raz pierwszy konferencja dla nauczycieli języka kaszubskiego online. Udało się, dużo pozytywnych komentarzy na czacie. Myślę, że my jesteśmy jako prowadzący i organizatorzy zadowoleni, ale myślę, że Państwo, którzy brali udział w tejże konferencji, w tym webinarium, również Państwo jesteście zadowoleni. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niedługo w realu. Dziękuję. Do zobaczenia. Do usłyszenia.